Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky je tady týdenní rozkecáno a vítá vás Úder na dvojce Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. No a Vilko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat, protože stalo se toho hodně. Skončil včera přestupák a máme hodně o čem povídat. Máme hodně o čem povídat, máme tu strašně veľa prestupov, máme tu nějaké návraty, máme tu nejaké možno aj špekulácie, dokončené prestupy. Budeme aj chváliť Juventus. By som povedal, yes, že bude dosť zaujímavá téma o tom, či Juventus je von zo skúšené pietky, alebo nie. Aha, to bude akože veľmi ostré, to tam bude. Zabili leden, totálne ho zabili. Zabili leden. Ďalej nejaký Aubameyang, to je vlastne súčasť tých prestupov. A máme tu ešte aj manažera Evertonu, ktorým sa stal Frank Lampard, ako iste viete. No a začíname teda takoutou témou nie veľmi peknou, možno ani nie veľmi futbalovou, ale týka sa futbalistu, a to je vlastne Mason Greenwood, ktorý čelí obvineniu, a čo sa týka nejakých ďalších vecí, tak ja už som čítal, že už aj nejakému takému, že je to proste real, no, že nie je to vymyslený nejaký fake slečný. Takže asi toľko. To je tvoje téma, tak to asi budeš to číst něco, nebo nebudem to číst, nebo... A môžem povedať, čo tu je napísané. Hráčová ex-partnerka v Nigeru zverejnila sériu zvukových nahrávok a fotografií z roku 2020, ktoré vyvolali veľké pobúrenie verejnosti. Publikácie boli neskôr odstránené a otec Harriet Robson prehlásil, že do účtu jeho dcery sa nabúral hacker, ktorý citlivé materiály zverejnil. Manchester United vydal k záležitosti krátke vyhlásenie. Sme si vedomí fotografií a obvinení, ktoré kolujú na sociálnych sieťach. Kým nebudú zistené skutočnosti, nebudeme sa k tomu vyjadrovať. Manchester United netoleruje žiadnu formu násilia. Uvádza sa vo vyhlásení klubu. No a čo si budeme rozprávať? Neviem, nejaké slušné pomenovanie pre Greenwooda, hoci ešte nie je nejako právoplatne odsúdený, asi nemáme. Jo, ja bych akoby počkal na to, akože na ten finálny verdikt. A samozřejmě, jestli to já prakticky asi tam není moc, co já úplně souhlasím s tím, co jsi říkal ty v tom videu, já jsem to koukal, poslouchal a asi bych to fakt řekl úplně stejně, se vším všudy, bez jakýkoliv změny. Tak to, co jsi říkal v tom videu, můžem hodit asi i odkaz do popisku nebo do komentářů, ať se lidi podívají na to vyjádření, je to nepříjemný téma, je to něco, co by se vůbec nemělo dít a vůbec bychom nic takového ani neměli řešit. Nebo ne, že bychom to neměli řešit, neměli by se to dít takhle. A nic jako příjemného, no, nic, o čem se chceš nějak extra jako bavit. No, já si to nedovedu představit, jak tohle někdo může udělat, ale prostě. Já jako nechci ho odsoudit potom, dokud to jako nebude dokázaný prostě. Ale za mě jako nie je velmi o čem. Ale jo. OK, hele, držíme se toho, že... Co vůbec znamenalo jediné, co jsem z toho celého nepochopil, tak proč ten jí otec řekl, že byl hacknutý ten účet? To jsem jako nepochopil z celé té situace. Bylo to tak myslené, že ona to prakticky jakože nechcela zveřejnit. A proč? Já nevím, já jsem to pochopil aspoň tak, že ona to zveřejnit jakože nechcela, ty nahrávky a to týraní, alebo jako to povedať. Čiže, nevím, buď sa bála, buď, nevím, nechcela mu zničit kariéru, alebo ja neviem, nejaký strach alebo niečo, neviem, hej, že prečo to nechcela zverejniť, tiež mi to príde a taký... A reálne myslíš, že to niekto hacknul? Ja si myslím, že to normálne zverejnila ona. A potom to ľutovala? Asi možná jo, ja ako neviem. Je to jediné, co mi dávalo smysl, víš, akože, no, ako neviem, taky mne to príde ako hrozne zvláštní, že by někdo hacknul telefon, to mě přijde takový, že nevím, no, jako to, tomu se mi moc nechce věřit. Ani jako je to také rozporuplné, veriť můžeme, nemusíme, každopádně, či jej hackli ten telefon, alebo nehackli, či to chcela, alebo nechcela zverejniť, je prostě fakt, že Greenwood sa podle všetkého správa jako totálny kreten. No, bez ohľadu na to, či to chcela, nechcela zverejniť, či to teraz ľutuje, že to zverejnila, alebo neľutuje. Proste výsledok je ten, že Greenwood sa zrejme schová ako absolútna špina. A ani o tom skutku by som sa možno nebavil, ale skôr ten futbalový dopad, akože, lebo o tom som už robil video, mne sa to nechce druhýkrát opakovať, je to nepríjemná téma. Hodíme link do popisku, ale možno práve tá akože futbalová, vie, že, ako viem, že Greenwood nemá nejakú ideálnu sezónu, často tam sepčil, nebol produktívny od príchodu Ronalda hlavne teda,
ale ako on bol, poviem to, minimálne akože 12. 13. hráč, často bol aj v základe. To je, pro mě to hráč základní sestavy společně se Sančem, za mě jako je lepší jak Rashford, jo? Nebo byl. Uh-huh. A to je brutálna strata. To nie, že my hráča predávame, ale nám dosť možno hráč odíde len tak, za nič, z ničoho nič, proste v strede sezóny. Uh-huh. To je brutálne oslabenie. Ako vravím, Greenwood je proste člen základnej jedenástky, alebo ako toho prvý náhradník, poviem takto našou terminológiou. Uh-huh. A ideme do náročného obdobia Liga majstrov, zápasy sú nasekané, teraz každé 3 dní sa bude hrať celý február a my sme vlastne bez Greenwooda, ostáva nám tam bez formy hrajúci Rashford, ktorý ale aspoň strelecky sa teraz chytá, ostáva nám tam trojzápasový Elanga, Lingard, ktorý pol roka nehral futbal, a Sancho bez formy, ako to sú naši 4 krídelníci aktuálne. Ja sa toho dosť bojím popravde, pretože akože kto tam bude hrať, akože ako by si teraz ty podskal ofenzívu United, ako nejaké ideálne zloženie? Neviem, tak ako určite 4-2-3-1, Bruno Roncek, to je jasný, vpravo Sancho a vlevo to je úplne jedno, kto tam bude. Ale príkech ten tým je ako silný? Chápeš, akože s Greenwoodom, bez Greenwooda trošku rozdiel. Je to velký rozdíl. Za mě největší problém, že jsme nepřivedli středního záložníka, nepochopitelně. Takže to beru jako pokračování toho, že prostě nemá vedení zájem řešit fotbalové věci. Pro mě to je taková trošku jakoby rezignace. Potom, co jsme ani teďka v lednu nepřivedli středního záložníka, budeme řešit, že Zakaria šel za 5 milionů do Juventusu plus bonusy 3 miliony. Mhm. Co na tohle chceš říct, jakože to je, za mě to je rezignace, já upřímně na ní, jakože, ne, že by mi bylo jedno, jestli budou v top 4, jasně, že mě to nebude jedno a jasně, že ty zápasy budu koukat, ale jsem teďka potom takovej rezignovaný, že říkám, nevěřím tomu upřímně vůbec, že bychom skončili v top 4. A je to škoda pro Bruna, je to škoda pro Ronalda, máme tam top individuality, ale v momentě, kdy se vedení bude neustále a dlouhodobě chovat tak, jak se jakoby chovají, no chance na nějaké zlepšení. A druhý jsme byli minulý rok jenom kvůli tomu, že všichni byli úplně v píči. To je jediný důvod. To nebylo, že my bychom byli minulý rok dobrý a úplně bychom bojovali o titul a skončili nakonec druhý. Myslím, že City mělo naskok na 20 bodů nebo kolik, takže jako... Takže tak, pro mě je to taková, jako, že rezignace, vyklizení pozic za mě. Je to možná až moc negativní, ale já to beru tak, že od začátku sezóny je jasný problém defenzivní záložník. Jasný, jednoznačný. I to, jakože reálně vidí i týpek, co viděl 2 zápasy United. Je to úplně jednoznačný. A my nejsme schopni přivést defenzivního záložníka v lednu. V době, kdy nám jde o top 4, kdy nám jde o všechno. Co k tomu chceš říct, to je jako prostě. Nemyslíš, že se spolíhají na Pogbu? Možná. Je Pogba defenzivní záložník? Nie je defenzivní záložník, ale že bude hrať Pogba, on to bude tvoriť, Fred bude lítat. No, Fred bude lítat a prohrávat osobní souboje, super. Víš, za mě nevím, jakože jako fakt jediný, co nás může spasit, tak je Pogba, že prostě přijde a bude mít brutální formu. Za mě, pokud Pogba nechytne nějakou brutální formu, tak nemáme šanci na top 4. To je jakože můj střízlivý pohled po tom, co se dělo první půl rok. Jo. Jakože na začátku sezóny jsem měl úplně jiné očekávání, právě, že čekal jsem, že právě Pogba bude hrát, že bude hrát Van de Beek, že celkově ta ofenzivní síla tam byla velká, že jo. No, ale je to tak, jak to je, no. Takže jako pro mě to je tak jako hodně negativní, jako za mě extrémně negativní leden z pohledu United, že dobrý, odešel Martial, odešel Van de Beek, kterýho já bych osobně nepouštěl, ale vzhledem Van de Beekovi se můžeme při Evertoně, to je další téma vyjadřit. Jo, ale beru to tak, že Van de Beeka já osobně bych nepouštěl, za mě by hrál v základu, ale chápu, jako upřímně radši, než aby nehrál a hrál před ním nějaký Matic, Fred a tyhle kriplové, tak samozřejmě jde radši do Evertonu, kde může nomé pravidelně nastupovat. S návratom Pogba by byl vlastně až kolkým? 5. To je úplně jedno, jaký by byl, on do teďka nehrál, když tam Pogba nebyl. No právě. To je úplně bezpředmětné. S návratom Pogba bude hrát asi častější. K tomu Pogbovi, víte, jaký je na něho vyhraněný názor prostě.
Ten sa samozrejme nemení, ale stále platí, že Pogba vie byť rozdielový, vie zahrať nejaké dobré zápasy a keby sa do toho dostal, tak ešte možno budeme radi, že ho tu toho pol roka máme, že Pogba prevezme to tvorenie, poviem spolu s Brunom. Jako za mě jsme bez Pogby prostě úplně v prdeli. Tak to já prostě vidím. Já nevěřím tomu, že pokud Pogba nechytí formu, tak my budeme v top 4. Fakt tomu vůbec nevěřím. Je podle mě nereálný s dvojicí McTominay Fred tam skončit. To by muselo úplně jebnout jako křídelníkům nebo někomu. Že by začali tam sypat šílený góly. A právě ty křídelníci mají v této sezóně asi nejslabší formu. Prakticky ani jeden křídelník nehrá dobře. Či už je to Rashford, či už je to Sancho, či už to bol Greenwood, kto tam ešte ostal. Lingard ani nehráva a Elanga je snaživej. A to je tak všetko. Elanga behá, no, to je taký Fred na křídle. Elanga behá. Disuj ho, chlapec sa snaží. Ne, akože... nechci, ako nemyslím to tak. Ja som akože teďka fakt negatívny. Je to hodne kvôli tomu přestupáku. Že, akože hele, Elanga dobrý, neříkám, že špatnej. Reálne spolíhať sa na tohle kluka, když tady bojujem, víš, akože máme bojovať o top 4 a bude sa rozhodovať, že příští rok budeme hrať Ligu mistrů. A bude tam... Nemôžeme sa ja doufám, že dostane šance Lingard. Ja mu fakt Lingardovi fakt věřím. Lingard ukázal prakticky zápasy, který hrál, vole, tak byl jeden z nejlepších na hřišti, když už nastoupil, od té doby nenastoupil. Jako proč? Výborný, to je prostě United. Já bych šel na další tému. Jo, nechci asi řešit vůbec United. Já len ještě doplním, že teraz United odišel Diallo na hostovanie do Rangers. Tuan Zebe do Neapola, Anthony Martial teda do Sevy, odišiel tiež Donny van de Beek, k tomu sa dostaneme. Zároveň len chcem dodať, že Lingardovi nebolo umožnené odísť počas deadline day. Bol tam záujem Newcastle, ale nedohodli sa aj na financiách a možno práve aj ten Greenwood trošku zarezonoval, že boli by sme už aj bez Lingarda, čiže by sme prakticky nemali skoro ani krídelníkov. Možno aj to rozhodlo. Takže Lingard ostal a ešte som chcel doplniť to, že vlastne Phil Jones odmietol hosťovačku do Bordeaux. Mali zhosťovať do Bordeaux, ale vraj, že mu nebol zaručený, jak sa to povie po slovensky, playing time, hrací čas, tak vlastne tá hosťovačka padla a Bordeaux išlo potom po inom hráčovi. Takže to boli nejaké špekulácie počas deadline day a celého vlastne prestupáku, čo sa týka United. Môžeme ísť ale k tomu Evertonu a Luky, to je tvoja otázka. Jo. Everton vyřešil otázku manažera. Benítez nahradí Lampard. Everton se propadl až na 16. příčku tabulky a minimálně v nejbližších týdnech ho čeká těžký boj o záchranu. Manažerem se původně měl stát Vitor Pereira, z jehož příchodu sešlo i díky fanouškům, jimž se angažování někdejšího kouče Fenerbahce nezamlouvalo a protestovali proti němu. V plánech Evertonu byl také Wayne Rooney, ten se ale rozhodl zůstat v derby. Nakonec teda se staral trenérem Lampard. Jo. Za mě to není špatná varianta, jenom ten po postup toho, že prostě chtěli Pereiru, toho nechtěli fanoušci, jakože, a oni ho teda nevezmou, a potom, že druhá varianta byl Rooney, což je jako vím, jo, relativně se mu tam daří, dělá tam jako dobrou práci, ale je to druhá liga. Já bych povedal, že výbornou. Já vím, že ty jsi na Rooneyho trošku vysaděný. Já jsem věděl, že tu se to jsem, ale já jsem obecně vysazený na bývalý hráče jako trenéry, který jako vlastně se jim ještě nic nepovedlo a dostávají to víš za tu kariéru. Ako, jasné, že keby to dostal teraz Rooney, tak by to dostal za kariéru futbalovou. Ale chcel som tak pochváliť jeho, akože to, čo predvádza v derby, pretože vieme, finančné problémy, žiadne nákupy, iba hosťovačky, podpisy voľných hráčov, strata 21 bodov a oni majú reálne nejakých 8 prehier a akože stále sú v pásme zostupu, logicky, keď ti strhnú 21 bodov, ale nebyť toho, tak sú niekde v strede tabulky, aj napriek tým všetkým finančným problémom. A to je za mňa skvelé. Tam reálne bola ponuka. Rooney povedal, že dostal ponuku od Evertonu ísť na tie rozhovory a tak, ale že vlastne to odmietol, lebo že chce ostať v derby. Čiže skvelá podľa mňa práca v derby. Ako viem, povieš si, že tak zachránil sa, ale za akých okolností to musí byť vyzvihnuté. Ale zároveň s tebou súhlasím, že za ten pôl rok, alebo koľko je v derby, možno 3/4 roka, aj s tou minulou sezónou ešte... To by bol taký ďalší krok Evertonu do neznáma. Predsa len Frank Lampard
už je nejaká, poviem to, možnosť taká, no predsa len nejaké 1,5 sezóna z Chelsea, jedna v derby, hej, a proste v Chelsea kaučoval aspoň veľký tým, veľkých hráčov, takže Lampardovi, akože celkom tomu rozumiem, že ho vzali. Jo, ja som s Lampardem bude v pohode, tam on už má ako reálne skúsenosti, víš, že z derby hral o postup a potom z Chelsea jeden rok top 4 a potom ho vyhodili po jako veľkým tlaku, ale z Chelsea vyhodili mnohem väčší trenéry, takže za mňa Lampard úplne v pohode jako ukázal, že na to má a v ten moment jako úplne v klidu. Ale tohle jako Everton je jako ve stejných sračkách jako United, tam jakože jenom ta velikost klubu je jiná, takže řeší jako jiný problémy. Takže jako bodové jsou samozřejmě jinde, že oni řeší v uvozovkách přestup, sestup. Takže, ale prakticky to přemýšlení vedení je jako na hodně podobný bázi. Inak klub ako Everton by som očakával práve pri tom Lampardovi, že práve on by sa z toho Evertonu posunul do tej Chelsea. Vie, že teraz akože išiel o stupienok nižšie, ale práve ten Everton je taký klub, kde Lampard môže, ale zase nemusí ukázať svoju kvalitu. On tam ide o to, že kto vie, aké slovo dostane. Napríklad pri výbere hráčov. Vieme napríklad, hej, máme tu príchody, tak Mikolenko, to je ľavý bek miesto Dineho, to nebol jeho prestup. Potom prišiel Patterson, to je vlastne pravý bek, to tiež nebol jeho prestup. El Ghazi tiež nebol jeho prestup. Ale o čo ide skôr, že Van de Beek a Dele Alli, to sú dvaja záložníci, ktorí tam prišli vyslovene kvôli Lampardovi. Áno, že mali s ním nejaké pozitívne rozhovory, tak tam prišli, k tomu sa ešte dostaneme. Ale Everton je ten klub, ktorý má dlhodobo financie, však ten egyptský majiteľ Moširi do toho pumpuje nehorázne prachy a keby to trošku pretvoril do obrazu teda Lamparda, samozrejme nie chce hrať po zemi a kupovať Tarkovského, alebo koho tam chcel vtedy v tej Chelsea, ale keby tam bol nejaký dobrý súlad, športový riaditeľ, manažér, áno, nejako sa zhodnú a vyberajú dobrých futbalistov, tak proste v Evertone dostane ten brutálny support finančný, že on nemusí tu hen variť z vody, jak varí Hasenhüttl v Southamptone. Proste reálne v Evertone má silný, akože silný finančný support, len oni musia tých hráčov vyberať dobre. Hej, Mikolenko neznámy, neviem, Patterson neznámy, El Ghazi sa nepresadil v Astonville, Donny van de Beek a Dele Alli sú určite zaujímavé mená. K tomu sa vlastne môžeme teraz dostať. Ale neviem, čo si ty myslíš o tom Lampardovi v Evertone? Akože za mňa, buď to bude ďalší tréner, ktorého tam vyhodia, ktorý tam úplne vyhorí práve kvôli tej filozofii, alebo možno to konečne nejako vyjde a že dajú konečne tomu týmu nejakú takú myšlienku a spolu s tými financiami, ako Everton musí utočiť na prvú osmičku, deviatku. Jo, za mě taky logický krok s obou dvou stran, jako vzít Lamparda ze strany Evertonu za mě dává smysl a zároveň ze strany Lamparda asi jako taky to dává smysl, že přece jenom Everton má ambice, má kvalitní tým, má finance. Jediný co, tak je to vedení, no, že prostě to, oni to sráží těma nákupama, to teďka vidíš, víš, to prodali Diniho kvůli Benitezovi za 3 dny po odchodu Beníteze, po odchodu Diniho Beníteze vyhodili. Koupili El Ghaziho, protože to byl hráč pro Beníteze a Benítez už tam není a pod Benítezem neodehrál El Ghazi možná ani jeden, nebo možná jeden, možná žádný zápas. Víš, to je jako, myslím si, že tohle vypovídá úplně za všem o tom, jak to funguje v Evertonu. To je prostě, že tam uděláš nějaký výměny na základě toho, co chce trenér a neuběhne ani týden, neřeknu, kdyby to bylo 3-4 měsíce, i tak by to bylo divný, ale neuběhne ani týden a ty prodáš svojího, možná ne, nevím, jestli nejlepšího, ale jedno z nejlepších hráčů, což je právě Dýně. A potom tam vemeš hráče třeba Ghaziho, který pokud vůbec si bude hrát pod Lampardem, že jo? No. To je prostě Benitezův styl. Ten pravej back je taky, je to napůl stoper, napůl pravej back, otázka, víš, že bude vůbec tam jako sedět do toho, do jiného systému, protože to je taky za mě Benitezův hráč. Víš, jako takový velký, silný, prostě bojovný a otázka, jak na tom bude s míčem na noze. Uvidíme, to je, jako já osobně, mě ten fit dává smysl z obou dvou stran. Jediný, u čeho Lampard riskuje, ale on musí riskovat, takže to chápu, tak je to vedení, no. Ale hele, já asi v pozici Lamparda bych do toho šel taky, jakože šel bych do toho taky,
akorát jenom s příslibem toho vedení, že by měl velký slovo u těch přestupů. To je pro mě fakt klíčový. A nebojí se tohle Lampard bude mít? Lebo ty si ale... nepamätáš si, o jakých jménách se rozprávalo v souvislosti s Lampardom a Chelsea? Vím, no. Ale upřímně, může tam... to být horší než Everton? To už je těžko povedat, no. To ale... právě, no. Jako samozřejmě ideální varianta by byla mít tam sportovního ředitele, ale oni vyhodili toho sportovního ředitele, teda konečně naštěstí, že to byl úplný tragéd. A no, ale žádnýho novýho tam nevzali, víš, takže jako tam žádný sportovní ředitel teďka není, no. Mhm. Tak ale stále tam bude nějaký lidi, kteří ty postupy robí, určitě. Ale vravím, treba tam nájsť nějakou súhru, protože jedna věc je mať peniaze, to je právě případ Evertonu, a druhá věc je mať úspechy. Čiže ak táto stránka bude fungovat, tak Lampard může být úspešný, verím, že bude úspešný, a Everton může kľudne bojovat o Evropu. Ako v čom je Everton, čo sa týka nějakého zázemí a financí, horší jako West Ham? Akože absolutně v ničom. Vůbec. Absolutně v ničom. To jsou dva, podle mě, rovnako velké kluby, které by mali mať ambíciu právě miešať vodu akože tým šiestým najväčším týmom, poviem to takto, že mali by ako sa umiestniť sem tam aj pred nich. No a čo týka tých nákupov, tak prvé tie tri sme už nejako zhodnotili. Donny van de Beek, čistý loan, čistá hostevačka. Ja sa pamätám si, keď to oznámili, tak hovorím, no tak sme v pizde, pretože Donny bude hrať na desiatke a za ním bude hrať Ducouré a Gomez lomka Alan. Ale nakoniec som teda prišiel Dele Alli, čo mi trošku dáva nádej, že Dele Alli bude hrať na desiatke, Richarlison zľava, DCL-ko v útoku, správa niekto, a že vzadu bude práve Donny s niekým. S Ducourém, no. No, ťažko povedať, či s Ducourém, či tam nebudú to chcieť poistiť nejakým štítom. Jako Ducouré asi, to jako bych se hodně divil, kdyby Ducouré nehrál, si myslím, že je skoro jistý. No, tak no ale právě Ducouré, ten box to box, nevěřím, že Donnyho hodí na tu šestku, takže že by to že by to ještě tak nedopadlo právě, že Donny bude právě sedět a bude hrát Dele Alli na desce. Nebo se budou střídat s Alem, no. Ale jakože Donny na desce mu nevěřím. Donny mu na desíce. Nevidím v něm jako tu desítku, jako třeba překvapí, ale já v něm nevidím tu klasickou desítku, která dokáže být produktivní a posílat finálky. Tak finálky ne, fakt... ale góly zase vědávat. Góly jo, to jo. Ale nevidím v něm prostě Bruna, no, tak to řeknu. No jasně, tak já doufám, že právě že bude hrát pod tím Dele Allim, že to by nejako mohlo fungovať. Otázka, čo s tým Ducourém, hej, potom, či môžu hrať oni dvaja spolu, ja som skôr názor. Hlavne je to čistá hostovačka, jenom 6 měsíců, takže ako přednos určite dostane Ducouré, že jo? No práve, ale zase Lampard, že vraj ho veľmi chcel, hej, a že ho vlastne ako keby v úvozovkách odhovoril od Crystal Palace. Ja som práve chcel, aby šiel práve do toho Crystalu, kde by hral pod Gallagherom, a tam by hral práve tú takú behavú osmičku s najväčšou pravdepodobnosťou, teda pod Vieirom. Čiže to nevyšlo. A čo vravíš na Dele Alliho? On ide zdarma a v prípade 20 zápasov tam je 12 miliónov a potom tam je ďalšie bonusy za zápasy, úspechy, hráčové, klubové, a to môže byť nejakých 30 miliónov, ak sa nemýlim. 30 až 40, no. No, čo na to hovoríš? Pretože my sme, ty si Dele Alliho neodporúčal Newcastle. Hovoril si, že to je vyhorený Angličan, blá, blá, blá. Teraz ho kupuje Everton zdarma. Platovo šiel výrazne nadol. Hele, už je pozitivní, že šiel platové dole. To je good. Zadarmo ho reálne ani nekupujú. Nebo ako ono jo, ale proste ta klauzule toho, že má odehrát 20 zápasů, tak to asi jako zvládne. To by musel být úplně tragický. No to je 12 milionů, iba to nie je zlá cena. Stále. Jako není, no, ale těch 20 podle mě zápasů jako odehraje. A potom je otázka, nikdo neví, jaký jsou tam ty bonusy, že jo. Takže to je jako, víš, jestli tam je bonus, že se Everton dostane do Ligy mistrů, tak to asi může být bonus, jaký chce, ale pravděpodobně. To určitě tam budou víc splnitelné a méně splnitelné bonusy. No, jasně, to je asi jasné. Hele, takhle, mně se líbí, že to je na bonusech. To Presně. Znamená, že pokud bude ale dobrý, tak za ní zaplatí hodně. A pokud nebude, tak za ní zaplatí málo. A tímhle stylem, s tím přestupem nemám vůbec žádný problém. Já právě jsem se spíš bál toho, že by šel za 30, víš, na stůl a tak. Ale tímhle způsobem oni reálně, pokud bude půl roku úplný tragéd, tak oni za ní nezaplatí nic. Jo.
Protože 20 zápasů za půl roku odehrát ani nestihne. To dokonce ligy ani není 20 zápasů. Mm-hmm. Takže oni tak trochu si ho můžou teďka vyzkoušet na půl roku. Když bude dobrý, tak se ho nechají, bude hrát dál, a když ne, tak ho v létě můžou někam pustit prostě, no, na pár mega. No, ale keď ho zase budú púšať, tak určite tam bude mať Everton nejakú kompenzáciu. Tomu zase neverím, že si to nechajú tak, vieš, že neodohrá ani 20 zápasov, nesplní žiadny bonus, tým pádom za neho nezaplatia a predajú ho a ešte na ňom zarobia. Tomu zase neverím, hej. Že by to mali, no, až tak blbo ošetrené. Ale mi sa to tiež páči, že je to formou bonusov. A ako, vieme, akože Ali bol kedysi výborný hráč, stále má iba nejakých 25 rokov. Ako ja mu prajem, a dostal, jenom, co bych chtěl ještě pochválit, že dostal smlouvu na 2,5 roku. Takže to není žádná pětiletá smlouva kvůli tomu, že mu je 25, ale evidentně ani v Evertonu mu prostě moc nevěří, což ale dává smysl. A dali mu smlouvu na 2,5 roku, no. Mm-hmm. Což za mě je naprosto, naprosto správný a je to ideální jako délka smlouvy vzhledem k výkonům jako Aliho, tak nechtějí nic riskovat. A klidně se může stát, že v létě mu dají novou smlouvu, že jo, lepší. Je to možné. Je to možné. No, ja sa akože popravde na, poviem to, znovu zrodeného Dele Alliho akože dosť teším. Mm-hmm. Akože, ja som na ní zvedavej. Takhle. No, tak toto poviem. Zvedavý je lepšie slovo. Pretože Dele Alli v tom prime, ktorý mal, tak to bolo výborné. To bolo niečo výborné. Nie typologický hráč, ktorý sa mne veľmi páči, ale proste keď ti dá ofenzívny záložník 24 gólov, či koľko dal, tak to je už trošku jazda. Masakra. To je masaker, jo, no. Takovej, já mu říkám, že je to anglický Miller. Jo, ale Ali je cripple. Ako myslím, alebo cripple. Cripple je zlé slovo. No proste hajzel. Miller není hajzel. Ale je proste hovado, proti ktorému nechceš hrať, kámo. Mhm, mhm. A myslel som ako spíš herným stylem, nemyslel som ako jo, tým, jak také, tam lítaj. Také čosi, hej. Zase Ali je za mňa viacej útočník, ako Miller je pre mňa zase viacej záložník. No, on se změnil v posledních pár letech, ale za mě hodně jako podobný jakože hráči. No. Samozřejmě Tomik Miller a jeho kreativita trošku na jiné úrovni, jako, jo, jako kreativita Dele Alliho. Tomča to je jiný level. Obecně. Ale každopádně zaujímavý prestupák, jakože zo strany Evertonu. Ľavý bek, pravý bek, krídelník, dvaja střední záložníci. Může to být zaujímavé. Držíme palce Lampardovi. Jo, já jsem zvědavý, jsem zvědavý. Podle mě může, hele, pokud se chytne Donny s Alem, tak to může být hodně zajímavý. Od toho pravýho beka nečekám vůbec nic a na toho levýho beka jsem zvědavý, tam nevím, co mám očekávat. Tak Borecký Jeva přišel, nemáme nasledované, takže nevíme. Právě, no. Pojď Dembelého a naší oblíbenou barcičku. Jinak víš, že prvé tři témy, to jsou prostě témy zkušené pětky? Je to tak? Gabčo pošéfila hodně zkušeně. Doufám, že čtvrtý nebude Juventus. Kokos, no tam už by to bylo s otazníkem. Je to Juventus. Jo? Je tam nadpise Juventus. Tottenham získal, na deadline day dve posily z Juventusu, no tak OK. Ale potom piatá téma je opäť Juventus, takže to je úplne, yes. Že už len Atletico chýba. Takže ideme tretia téma. Dembeleho sa nezbavili a získali ďalšieho problémového hráča. Arsenal pustil Aubameyanga zadarmo. Auba sa s katalánskym klubom dohodol na 6-mesačnom kontrakte s opciou na ďalší rok. Arsenal, ktorý mal dlhodobo problémy s Aubameyangovou disciplínou, nechal útočníka odísť ako voľného hráča. O rokovaniach medzi hráčom a Barcelonou sa hovorilo už dlhšie, no problémom bola výška platu. Gunners platili svojmu bývalému kapitánovi 300 000 eur týždenne. Španielský klub sa však topí v dlhoch. Novinár Xavi Torres uviedol, že vedenie katalánskeho klubu zvažuje, že predčasne ukončí zmluvu Dembelemu. To by klubu pomohlo získať ďalšie miesto kády na registráciu do Európskej ligy a taktiež by Barcelona mohla znížiť náklady na platy. Urobiť to ale nebude jednoduché, pretože Dembele môže Barcelonu následne zažalovať a domáhať sa vyplatenia z dostávajúcej časti výplaty. Začal by som teda tým Aubameyangom, to bolo akože mega komické. Neviem, či si sledoval tak detálne ten prestup, alebo ani nie. U Fabricia, ale co myslíš, že bol komický? Tak zrazu sa objavili fotky, že Alba je v Barcelone. Potom vyšli nejaké bulvárne, alebo asi overené správy, že Arsenal to Aubovi ani nedovolil. Nechápu, čo robia Alba v Barcelone, keď sa kluby ešte nedohodli. Hej, že proste potom išli správy, že Alba je iba na dovolenke, čo som ja čítal.
Na dovolenke v Barceloně, kam náhodou jedno jeho přístupu. Miluju. Potom som čítal, že vraj to padlo, že sa nedohodli, potom zase, že sa dohodli. Ja som išiel aj spať popravde, ráno som vstal, boom, Aubameyang, hráč Barcelony. Ty vole, to, akože to fakt to bolo také veľmi, veľmi podivné. A potom som vlastne zistil, že Arsenal sa ho doslova akože vzdal. Ja nechápem akože popravde, že prečo. Ale za druhou stranu, keď majú platiť 300 000 hráčovi. Ktorí ho ani nechtiej, ktorí dejá problémy v kabine. A myslím, že najdlho mňa smluv ešte na 2 roky. No a vieš, ale ako na druhej strane alebo má hodnotu stále nejakých 30 miliónov a oni sa ich vzdali. Kámo, nikto by ho nekoupil s tým jeho platem. Vôbec no chance. No ale Barcelona ho podpísala. No jo, ale podpísali ho zadarmo. Ale kdyby měli za ní dát 30, to za ní nikdo nedá ty peníze. Absolutně nereálná cena. Ne, nikdo, no chance. Jako. 10 by byl velký problém za ní dostat. Ako ja si myslím, ale... že jediná šance, jak se ho zbavit, byla zadarmo. A ty toho hráče reálně nechceš mít v kádru, takže za mě, za tohle, jako, já jsem tohle bral jako vítězství pro Arsenal upřímně. To fakt? Mhm, určitě. Prostě zbavili se platu, který by další tady 2,5 roku, nebo nevím jak dlouho ještě, by platili obrovský plat Aubovi. A vem si, že má 300 000 týdně, to je 1 200 000 měsíčně. To je za rok nějaký... 15 milionů. No, masakr, 15 milionů ročně. Takže já to beru tak, že oni ušetřili 45 milionů. Ako, tak, hej, tak to ale, beru jako, že tak já... Tak se zbavili hráče z někdejšího, nevím, no. Hele, já vím, ale reálně Arteta ho nechtěl. Byli pohádaný, sebrali mu pásku, měl tam disciplinární problémy a tak dále a tak dále. A to není věc, která by se stala, že týden se tam pohádali a hned ho vyhazujou. To je věc, která už delší dobu tam měl Auba disciplinární problémy. A hele, za mě je tohle, tam jako nemůžu říct na Arsenal špatný slovo a ani na Barcelonu nemůžu říct špatný slovo. Protože oni ho podepisují na půl roku s opcí. Za mě to nemůže být ani jako víc, nebo za mě to ani nemůže být srozumitelnější. Víš, že na půl roku podepsat Aubu zadarmo, super za mě. A prostě uvidíš, že buď se chytne a podepíš ho dál, nebo prostě se nechytne, tak ho pustíš zase jako volného hráče na konci sezóny. V pohodě, není kam spěchat. Já bych som právě chcel ještě tak povedat, že Arsenalu podle mě je čo vyčítať. A okay. To je to, že absolútne sa na odchod Aubameyanga nepripravili a nekúpili žiadného útočníka. No dobře, ale tak to je zase iný prípad. Jako jasne, jako to, že neprivedli útočníka, je samozrejme prúser pro Arsenal. Obrovský. Ale, no obrovský. Ale za mňa ten prodej Auby tak, ako tak je skvělej. OK. Za mňa, akože ja by som očakával, že nejaké peniaze za neho proste budú chcieť. Ale OK, už keď sa tak rozhodli, ako vravíš, ušetrili aspoň tých 15 miliónov teda ročne, ale nepriviesť útočníka je podľa mňa obrovský, obrovský fail a podľa mňa sa dalo niekoho získať. Keď dokázalo Barnley kúpiť Weghorsta, tak prečo by nedokázal Arsenal niekoho kúpiť, alebo zobrať na hosťovačku aspoň. Takže tam je to prúse, pretože oni idú reálne do dosť dôležitej polsezóny s dvojicou Lacazette Nketiah. Aha. A to, nie, ako nie, že by ten Auba hral tento rok nejako dobre. Vlastne od podpisu kontraktu nehrá dobre. Ale proste jedno miesto v útoku sa jednoducho uvoľnilo a čakal by som niekoho, hoci koho, aj keby to fakt malo byť nejaké meno, že si poviem pre Boha, tak zrovna jeho, ale aspoň nejaký, pretože Lacazette, Nketiah, no Lacazette-ovi tiež končí kontrakt a Nketiah, no... Vieme o svojom Nketiahovi. No, takže no. A tomu Bajdovi taký končí kontrakt. No, o tom už aj nebudem rozprávať. Takže Arsenal nemá nikoho, ako, že sa nikoho nepokúsili ani, alebo že im to nevyšlo, ja nechápem. Ja si myslím, že oni šli potom Vlahovičovi a proste on si vybral Juve, no. Tak dobré, ale nejaký plán B musíš mať do pizdy. No, jako, o tom žádná, to určite. Zvlášť, ako, když oni mají reálnou šanci na top 4, no práve, nejaké hosťovačku aspoň. No práve, ako taky som čekal, nebo že by šli potom Izákovi. No, niekto, vravím, akože niekoho som aspoň čakal. Keď môže Barca podpísať na pol roka Aubameyanga ich, tak by som čakal hoci aj takéhoto, možno aj staršieho hráča. Ale chápeš, aspoň skúsiť niečo iné, že tak neviem, Lacazette-ovi to nepôjde, alebo čo, tak ty vole, máme tam niekoho.
nejakú žíru do vínu, jak to hovorím. Takže neviem, no, v tomto smere som sklamaný, ale tak už, neviem, podľa mňa, ak to bude stať reálne, možno aj top 4, uvidíme. A je to možný, no. Ešte taká otázka na teba, že ako sa pozeráš na to z pohľadu toho Albu a Barcelony, že tam ide? Že dobré? Jo, za mňa skvělý. Jakože... A veríš mu? Ani moc ne. Ani moc ne, ale jakože beru to tak, že určitě je to ze strany Barcelony skvělý rozhodnutí. To nemůžu v žádném případě kritizovat, protože platově šel dolů, nevím na kolik, ale šel platově dolů, takže mu nebudou platit nějaký bláznivý 300. Berou jako bývalýho výborného hráče a dávají mu půlroční šanci. Za mě to nemůže být fail. To není šance, aby tenhle přestup dopadl špatně, protože buď se chytí a dostane novou smlouvu, nebo se nechytí a odejde za free. Co se týče Auby, taky to chápu. Koroga Poli má úplně zrovna ideálnu formu. No, právě, no, ale i co to chápu, i u toho Auby ví, že chtěl si zahrát za Barcelonu, to jako dává smysl, kdo by za Barsu jako hrát nechtěl, že jo. V Arsenalu už nehrál, nechtěl tam být a přijde mi to jako rozumný i ze strany Aubameyanga. Jasně, ty podmínky pro Aubu nejsou ideální, mohl dostat aspoň rok a půl. Víš, že nejenom půl rok, ale aspoň rok a půl mohl dostat. Barca nechcela. No, taky si myslím, že ne, no. Ale i ten půl rok je za mě u Auby OK. A pokud se předvede, tak je to jenom na něm, jestli dostane novou smlouvu nebo ne. Mm. Takže i ze strany Auby je to OK. Za mě ze strany Arsenalu a Barcelony je to skvělý. Ze strany Auby je to OK. Dává to smysl taky. No a keď se teda pozrieš na těch všetkých hráčů, kterých má tam Barcelona. Ako vieme, že Barcelona proste musí robiť takéto riešenie, tam hovorí o tom, že Alba je už starý a podobne, to nemá veľmi zmysel. Proste Barcelona sa musí nejako kvalifikovať do Ligy majstrov a pomaličky získavať tie peniaze späť. A takže po tejto stránke to Albu nemusíme nejako hodnotiť, že starý, nekoncepčný a tak, ale že ako by si ty tam teraz vyskladal tú ofenzívu, akože tvoja ideálna ofenzíva Barcelony? Jenom ešte bych doplnil Adamu Traorého do tý Barcelony. Jo, tu máme dole, tam som sa chcel práve dostať. Môžeme to povedať teda, to je vlastne čistá hosťovačka s tým, že je tam nepovinná opcia na 30 miliónov, čo je za mňa šialený peniaz za Adamu Traorého. Nejaký 20 by som ešte chápal, 30 je za mňa totálny úlet. Vieme o Traorém, rozprávame akože pomerne často hráč, ktorý proste nemá finálnu fázu. Keď sa chytí, tak bude... Hele, jakoby... Na to, že jsme se rok zpátky bavili o tom, že by měl stát 70, tak je ta cena vlastně jako v klidu. Ale spíš o co mě jde, tak mě jde o to, že já absolutně nerozumím tomu, proč ho sakra Wolves posílalo na hostování, nebo umožnilo mu hostování bez jakýkoliv, jakože bez, jako, je tam klauzule na odkup, já vím, ale je nepovinná prostě. No. To je za mě ze strany Wolves totální šílenství, proč se ho nenechali v tom týmu. A to jako radši ho pustit, prostě jdeme tomu za 20, ale na tvrdo, že jo? Podle mě tam byly aj velké tlaky od toho. Víme, že Traore ho chcel Tottenham, ale podle mě tam nechcel hráč. Myslíš, že nechcel do Tottenhamu, jo? Vyberá si Spurs, vyberá si Barsu. Chápem, no, jasný, Wolves, že, jo, jasný, chápem, že si vybereš radši Barsu. Chápem, no. Wolves akceptuje, povie si, no tak radšej ideme do Tottenhamu, lebo tu máme za teba 20. Hej, istých 20, proste čau. Ale podľa mňa tam sú veľké tlaky tých hráčov, agentov a proste jo, chápeš. Ale na druhou stranu, když klub řekne, hele, proste oni nabízí, Tottenham nabízí 20 mega, pokud to Barca dorovná, môžem sa baviť, pokud ne, deš do Tottenhamu nebo zústávaš. Ako hej, to je to pravda, ale nezabúdal by som, že teraz nechcem zrovna trepnúť, ale pokiaľ viem, tak agentom Traorého je Jorge Mendes. Je to tak? Je to tak a vieme, už urobil viacero transferov na linke Wolves-Barcelona, či to Trincao, Semedu alebo práve teraz Traore. Vieme, Jorge Mendes a vzťahy z Wolves, čiže aj to zrejme dosť bolo zohradené v tomto prípade. To je pravda, to je možný, no, že proste ten Mendes, ale jako čistě z pohledu klubu to fakt nedává smysl. Že pustili hráče, ktorý pro ně byl jako relativně důležitý. Tak ale vieš, Mendes je športový riaditeľ Wolves, takže... Tak v tom prípade je to v pohode. No a poďme sa na tú ofenzívu, že ako to vidíš ty tam tie mená a to všetko pre Boha v tej Barcelone, pretože Dembele vlastne neodišiel, on odmietol.
a prakticky ostáva v klube, aj keď Xavi sa vyjadril, že hrať nebude teda. Mm-hmm. Čo, môžeme ešte tomu sa vyjadriť, sorry, že vlastne Dembele bolo jasne povedané, som to práve že až čítal a študoval, že ak teda nepodpísal kontrakt, že si musí hľadať nový klub. Že proste v januári odíde. Hej. Dembeleho agent povedal, že je to vyhrážanie, že to nemôžu a tak, pritom je jasné, že to môžu robiť. Čak Xavi rozhoduje o tom, kto bude hrať a kto nebude hrať. A z hodou okolností to vždycky na Dembeleho nevíde, že nebude hrať. Hej. Proste, oh sorry, dneska nie. No a že aj ten Dembele, akože čo ono teraz o to očakáva? On pol roka nebude hrať futbal, ako nie, že by ho teraz hral nejako pravidelne, ale nebude hrať, 100% ho nebude hrať a on akože čaká, že potom príde leto a všetci sa o neho pobijú a že niekto mu dá reálne aj nejaký ešte dobrý kontrakt? Jakoby, jaká je to pro ne zmena? Co zraní, víš co, skúšenie? Takže... Ako ja viem, že za tie prachy, ktoré bude poberať teraz, tak za pol roka, čo ešte ich bude brať, tak postaví možno aj 3 nemocnice. Ale rozumieš, že ani z jeho poradu mi dáva zmysel, lebo on nedostane podľa mňa lepší kontrakt v lete ako teraz. Ja som četl, že on už je s niekým domluvený, jenom že to není jako veřejný práve kvôli Barcelone. Ale protože ty už teďka, vlastne ty hráči už teďka môžou podepsat smlouvu, nebo od 1. ledna môžou podepsat předběžnou smlouvu, která bude v platnosti až v létě a ono je dost možný, že už jí má teďka podepsanou. A jenom to nikde neříká skrz to, aby třeba doufá, že by mohl dostat nějakou šanci nebo něco takového. Ale ako si dostat šancu, keď tam máš tam Ferana, máš tam Traorého, máš tam Braithwaita, máš tam Fatiho, máš tam teraz Aubameyanga, máš tam Gaviho, ktorý hrá na krídle a to som ešte na niekoho možno aj zabudol. A máš tam ešte tých mladíkov, či už je to Abde alebo ten druhý, na ktorého si meno teraz nespomeniem. Tam hrát nebude s veľkou pravdepodobností, ne, ale neviem, ako úprimne z toho Dembeleho pohledu mi to taky moc smysl ako nedáva, no, ale asi fakt si myslím, že už má s niekým podepsanú smluvu teďka, víš. A že za ní nechteli proste dávať peníze. No uvidíme, čo je Adama Traore. Ja som na neho veľmi zvedavý v Španielsku. Pretože on, keď bude produktívny, tak to bude zviera. No jasne, on když bude produktívny, tak je to hovado. Akorát ako produktívny zatím v kariéře nikde nebyl. No. Je to tak. Dáme aj Joučík na Barcelonu. Tam je obrovský. Dáme aj Joučík na Barcelonu. Tak vygal si na fotbal netradične. Jo. Vím. Pamatú si to třetí jméno. Asom Balonga. A, tak kdeš ty? No tak v roku 2011 hral spolu v útoku za Middlesbrough práve ten Asom Balonga, Braithwaite a Adama Traore. No a máme rok 2022 a za Barcu hrá už Traore a Braithwaite. Chýba už iba Asom Balonga. Takže Xavi dáva ten gang, tú skupinu opäť dokopy. No jasne. A neviem, či teraz Middlesbrough je španielska Barcelona alebo Barcelona je proste anglické Middlesbrough. Zajímavá úvaha. A Barcelona je anglický Middlesbrough. Kokos. Velká faráda. No a hele, je to vtipný samozřejmě, že já jsem to jako ani nevěděl, že Braithwaite vůbec hrál nikdy v Anglii, ty vole. Což se dává smysl, jako když hrál druhou ligu, že jo, v Middlesbrough, ale kupé, nebyl největší fanoušek Braithwaite v Middlesbrough. Ale v Barcelonie to je jako můj kůň, to je jasný. A to tak pojďme aj trošku definuje, že kam sa ten klub akože aktuálne nachádza. Určite. Jako nejvíc som podcenil, jak poslali Trinka do toho, do Wolves s nejakou relatívne malou obcí, myslím, že tam je. Protože Wolves není má obci a vemou vlastne zpátky Adama Traorého za větší obci a práve vymění ho za Trinka, ktorý ho jako posadil. No práve, že vlastne čiste tej úvahe vlastne môžu zobrať svojho hráča späť, ktorý posadil toho, čo oni kupujú a nemuseli by utratiť ani cent, ale miesto toho vlastne oni kupujú náhradníka za svojho hráča, ktoré už majú v kádri. To je ako, že, a ktorý ho v kádru nechteli. No, to je také, že veľmi také, že zaujímavé, keď to človek tak povie, že vlastne majú svojho hráča na hosťovaní, ten hráč posadil nejakého hráča a my si povieme, my chceme toho, ktorého Trinka ho posadil. A co ty víš, třeba bude hrať Beka Traore?
Ako človek nikdy nevie, však jasné, že... Udiaľ z neho Tondu Valenciu. Ale bude mať nie jednu kľučku, doprava hodiť sloptu, ale už Traore bude mať viacej kľučiek. Je to tak. Ale zakončí to prízemným centrom, samozrejme. Po zemi, bomba. Yes, yes, yes. Kámo, ale na pravém beku by mohlo byť zajímavé, Adama. Pre mňa by to pozíčne nedal. No to asi ne, no. Takže bol by stále zaujímavý. Jo, stejne jo. Tak ako furt, akože proste s týma jeho fyzickýma dispozíciama, ty vole, to ako. Myslíš, že bude aj pravého beka? Za mňa daný, ale vie, skúšenie. Je, ako potrebujú tam nikoho skúšenýho, to je pravda. Tak to je asi daný, no, radši. To ale asi fakt, ja si myslím, že akože wingback OK, tam si to viem predstaviť, ale ako čistý pravý back. Ty vole, ja taky nemám, to je... No, jako nikdy to jako nehrál, ale možná bych ho tam zkusil, jakože neříkám, že by tam měl hrát, ale minimálně bych ho tam zkusil, no. Lebo pretlak v ofenzíve, keď už som menoval tých hráčov, je podle mě dost velký. Je velký, no. No jasně, no. A vlastně jako, teraz, ale jsem zabudol Depaya. Zraněný, ne? Ale zabudol jsem Depaya. No, no, no. Tam je strašně veľa hráčov, kámo. Tak máš, a ještě Luka de Jonga si zapomněl. Bože, Gouta. Triligové góly. Kámo, to mě teďka zajímá, ty vole, ten Luke de Jong asi moc hrát nebude, ty vole, se možná dojebal s tou sázkou. Protože on teďka prakticky, když všichni přišli, tak on už hrát nebude, že jo? A Messi dá aspoň jeden gól. Kámo, Žirut prostě. Kokos, musí tam chodit z lavičky Luke, ty vole. Či Messi dá tak dva do konce roku ještě. A to by ho ale předehnal, Luka. Sakra, jsem prokaučoval, ale to nevadí, to za to, stejně to za to stálo. Ale počúvajte jména. Luke de Jong, Braithwaite, Depay, Traore, Dembele ho nerátame, Ferran, Abde, Fati, Gavi. Teoreticky. 8. 8 a to tam není Dembele. A to tam není Dembele. No, evidentně... nebudou mít nouzy o hráče v ofenzíve, no, jako. A teďka samozřejmě otázka je, jak se chytne, víš co, Fati je zraněný, ne, dlouhodobě zase. A ještě jsem zabudol Aubameyanga, sorry, lebo on tu ještě nie je napísaný v transfer marketu, takže ještě Aubameyang. A myslím, že jsi ho říkal dokonce. Hej? Ne, lebo jsem to čítal a jsem ho tu neviděl, tak jsem ho zabudol určitě. Takže ještě, to je strašně veľa hráčů. Jako vím, Fati zraněný a tak, ale akože na tri posty toľko mien. Tak Luke de Jong hrát nebude, že jo. Podle mě tak jako Ferran bude hrát určitě, ale nedivil bych se, kdyby to byl třeba Ferran, Auba, Depay. OK. Jako není to žádná jízda, jako no, ale... Goleador z lavičky. Tak jako Braithwaite, kámo, jestli naváže na formu z Eura, tak bude hrát základu, jako. A to myslím úplně vážně, kámo. Protože, ale jsem zvědavý, jak bude hrát Braithwaite, no. A či bude hrát? A jestli bude hrát, přesně, no. A zároveň na jakém postu bude hrát Adama Traore, na to jsem taky zvědavý. Ale jakože ten pravý back, no, možno je to také odvážné, ale fakt, keď si pozrieme na ten pretlak tých hráčov, tak možno by to i dávalo zmysel. Jo, jako za mě taky, no. Uvidíme po prvom zápase. Mimochodom, stále platí, že Memphis DP 8 gólov v lige. Druhý strelec Fati 3, De Jong 3, ale prišiel ti Auba, tak možno sa Auba teraz utrhne a prekoná Depaya. No to moc neviežem. A vyhráš stávku. Iba, že by si nevyhral. Ja potrebuji vyhráť stávku s Messim, to mi stačí, nič žiadnu inú nepotrebuji vyhrávať. Ten Arsenal sme už zešili, tak to môžem další. Už štvorku. Jo, Tottenham získal na deadline day dvě posily z Juventusu. Křídelník Kulusevsky, o kterého měl mít zájem i konkurenční Arsenal, bude v Tottenhamu 18 měsíců hostovat za částku ve výši 8,3 milionu liber. Součástí dohody je ale opce na trvalý přestup za 29,2 milionu liber. To záložník Bentancur do severolondýnského klubu přichází natrvalo už nyní a v Tottenhamu podepsal smlouvu na 4,5 roku s podmínkou udělení pracovního povolení. Zároveň z klubu odešel Ndombele, Gil, Lo Celso na hostování a Ali do Evertonu zdarma, akorát s bonusama, který se můžou vyšplhat až do výšky 40 milionů euro nebo liber. Začneme Kulusevským. Můžem, no, jakože klidně, Kulusevsky, no.
Co ty říkáš vůbec obecně, možná na oba ty příchody, jak Kulusevský, tak Bentancur? Podle mě funguje spojka Paratici Taliansko. Mm-hmm. To je podle mě, a samozřejmě i Conte, to by som nevynichával. Týmto pozdravujem pána kolegu Dana Dvořáka, který tvrdil, že ani jeden hráč Juventusu, ACčka, Interu a Neapolu neprestupí do Tottenhamu. Kluku, jenom jedna věc. Já mám takový pocit, že Juventus jste z toho vynechal, ale nejsem si jistý. Dan to zle interpretoval, my jsme si to už našli. Jo, mě se tam Juventus, jo? Samozřejmě, tak já bych do toho bez Juventusu nešiel. Takže čekajme fotku profilovou Dana v drese Manchester United. A na jak dlouho? O tom sa nebavili, ale prostě musí, alebo na profil si ho musí závisiť dokonca, akože na furt myslím, alebo takto nejako bolo. Čiže pozdravujeme Dana, ešte mu tam dáme koho, nejakého takého výborného hráča im tam dáme. Neviem, koho ešte? Pogbu. Napríklad. Alebo no, niekoho vymyslíme. Takže pozdravujem kolegu. No a... Škoda, ty vole, víš, co je škoda? Že nefandí Liverpoolu, by sme mohli dát dres Ovna v United. Jo, to by bolo dokonale. To by bolo dokonale. A to by pak řekni, tú fotku pak přezdíli mi k sobe na Instagram, to je potřeba rozšíriť. Samozrejme, čiže City prichádza o jedného fanúšika. Ze štyř. Pozdravujeme Bonnieho Wilfrida, mimochodom, keby to počúval. No a... Kulusevský hráč... Fandil o starých času ze čtvrtý ligy už. To aj Dan ešte nefandil. Dan ešte aj nežil. A... No. Kulusevský hráč, na ktorého sme sa veľmi tešili v Juventuse, povedme si úprimne, že on tam mal výborné hosťovanie, ale za ten rok a pôl, akože nejako špeciálne sa neukázal. A aj chlapci z Juve vlastne rozprávali, že to nie je ono. Takže asi fajn, že mení prostredie a očakávam, že by tam teoreticky mohol hrať buď desiatku alebo práve krídlo, pretože on je prakticky niečo medzi alebo niečo aj. Jako ta desítka dává jako fakt smysl pod Kanem, ale pod Kanem se Sonem, to by mi tam sedělo a stejně tak i zprava, ale já si myslím, že on na té desítce bude lepší než zprava. On pro mě bude něco pro mě jakože medzi, že možno viac v ofenzíve, možno bude začínat jakože tvoriť, bude v strede, potom keď se bude útočit, bude viac na pravej strane, že pro mě tam bude něco medzi a právě keď se bude bránit, tak Son, Kane budou ostávat vpredu a on právě se bude stahovat do ofenzívy. Že také niečo čakám od Kulusevského. A čo týka toho Bentancura, tak to je nejakých 19 miliónov, myslím. 21 teda, sorry. Uh-huh. Ako Bentancur bol za mňa druhý najlepší záložník Juventusu. Hmm. Ale nejako sa neposunul taký kluk bojovnej, biehavej. A ja osobne by som hral na lavičke v Juventuse radšej ako Rabiota. Priznám sa, pretože Rabiot berie nekresťanské peniaze. No toho nikto nekoupí, kámo, ale to je nereálny. Ja viem, že prečo sa ho vlastne zbavili, ale za mňa Bentancur by v pohode mohol byť nejakým squad playerom v Juventuse. Že pre mňa má na to byť squad playerom v Juventuse. Ale čo týka Tottenhamu, tak Conte, no, bojovný chlapec, keď dokázal na chvíľu ešte aj z Gagliardiniho urobiť v Interi futbalistu, tak pre mňa dokáže aj z Bentancura urobiť futbalistu. A možno nejaká dvojica Hojbjerg-Bentancur s tým, že vlastne ostane na lavičke Wings a kto? A ešte jeden meno? Skip. To je vlastne štvorica, ktorá bude do sezóny z výšku. Všichni defenzívni hovada, že jo? No práve, očakávam Hojbjerg-Bentancur, pred nimi ten Kulu. Môže mu to segeť podľa mňa pod kontem brutálne. Akože nevidím dôvod, prečo by mu to nemalo sedieť. Za 20 miliónov taká cena by som povedal, že adekvátna. Souhlasím. A dáva to i smysl. Bude som povedal, že hodne veľký zmysel. A vravím, ja neviem prečo. Ja som síce sa veľakrát vyjadril, že Conte mi nie je sympatický, že ho nechcem do United a všetky tie veci zlé, ale proste ja všetkému, čo Conte urobí, ja tomu verím. Souhlasím. A ja viem, že mu všetky nákupy v kariére nevyšli. Ale hej, alebo že nie všetko mu vyšlo v kariére, však on sa nekvalifikoval zo skupiny Ligy majstrov, hej, kde mal Gladbach a Šachtar a podobné veci, ale ja neviem, on je za mňa taký človek, že proste keby tu niečo bude vysvetľovať a viem, že je to klamstvo, tak verím tomu, že Conte ma presvedčí, že to klamstvo nie je. Proste taký, ja neviem. Mi by presvedčivé, no. No práve, čiže... teším sa na to a zároveň by som teda ešte vyzdvihol, že zbavil sa teda
dosť veľa záložníkov. Odchádza Dombele na hosťovanie, to bol tvoj obľúbenec, s tým, že je tam aj opcia. Mm-hmm. Za mňa no, dosť prekvapivá. Šílený. Opcia na 55 miliónov, že to je. No, to asi Lyon, neviem, skáď to Lyon vyplatí, popravde. Kámo, to je taká, že tam aj nemusí žiadnu opci dávať, že jo, to je prostě zbytečný. To je, když dávali na Kutíně opci 80, ty vole, to bylo úplně jasný, že jo, nevíme, ale to ještě jako bylo taky, že to byl Bayern aspoň. Nemal Bayern 120? Jako, nebo možná 120, no dokonce, tak to bylo úplně stejný, no. No to je jedno, to prostě. To prostě jako je úplně nereálný, že jo, to je jako podle mě zajímalo, kolik byl nejdražší přestup Lyonu v historii, podle mě to bylo tak 20 milionů. A možno sa už niekedy akože trošku vybujačili v minulosti. Ja to schválne nájdem. No to by mě zajímalo, že ja si nepamatuju nikoho, kdo by prišiel za Lyonu, do Lyonu za nejaký jako větší prachy. Vůbec nikoho nevybavujú teďka. Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Zajímavé hosťovanie. Môže klidne aj ďalej. Tam je ešte vlastne ten Dele, ale tu sme rozobrali. Jo, je tam Lo Celso a Chil. Hele, asi u toho Chyla obzvlášť dává smysl, že jde hostovat, potřebuje hrát, je to mladý kluk, je to křídlo hlavně, Conte na křídla nehraje, což neznamená, že nemůže hrát teoreticky, ale jako za ním na ně nehraje, takže osobně si myslím, že se rozehraje a buď odejde v létě natvrvalo, nebo půjde na další hostování v létě zase. Ale je to za mě hráč, který jako talent má, potenciál má a myslím si, že by se mohl prosadit v nějakých klubech, teoreticky v Tottenhamu, ale tam to bude mít hrozně složitý, že on je takový technický hračička a to není to, co kontem úplně vyhovuje. Jediná šance na desiatke, ale tam prichádza kůlu. Za mě přesně zda. Tak, no. Právě, no. Takže to bude mít hodně složitý a hlavně on na té desíce, on je fakt jako křídlo, no, takže s ním to taky bude složitý, ale mně se líbil, já jsem ho párkrát za Tottenhamu viděl v závěrech zápasu a mně se fakt líbil. Že dokázal tam udělat vítr, dokázal být nebezpečný, nebyl teda produktivní, ale je to mladý kluk, že jo. Ale jako moc toho zase v lize nenahrál, no, ale těch pár minut, co jsem viděl, tak se mi dost líbil. Mm-hmm. Pozerám nákupy Lyonu, to je 25 milionů strop. No. A to jsem šel až do roku 1999. No, a představ si, že teďka budu dávat 60 zem do Belého. To je prostě, mě by zajímalo, kdo tuhle klauzuli dával dohromady, protože to je taký, že tak. Ale na druhé straně už dokázali za jeden prestupák minout 126 milionů. Hej. Ale bylo to paradoxně vtedy, kdy zinkasovali 158 milionů a 50 právě, či 60 bylo za Dombeleho. Takže asi toľko k tomu. No a odchádza teda aj ten Lo Celso na hosťovanie, to je jasné, pretože často zranený, neproduktívny, a neviem, tebe sa vždycky páči. No. Ja, mne hrozne bavil, kámo, jak herne s míčem na noze, tak i bez míče, bojovnej, akorát proste furt zranenej, no a jemu vždycky trvá, než sa do toho dostane a pak, když sa dostane po zranení, zase sa zraní znova, takže to zdraví je problém, ale inak talent commitment, jak se to řekne česky, ty vole, nebo slovensky. No, to je jedno. Prostě jak jakoby herně, tak piče, fakt nevím to český slovo, kurva. Není odhodlání, to je něco jiného, ty vole. Bojovnost. Oddanost možná, tak nebo oddanost, bojovnost. No, tak bojovnost, kurva. No, možná bojovnost. Nasazení. No, že... Jo, nasazení, to je to správné slovo. No, takže... Yes, přesně tak. Ať už nasazením, nebo s míčem, tak prostě na to evidentně jako měl, ale zranění ho zabili, no. Takže... Mm-hmm. Já bych tak ještě tak. U toho Conteho, že celkom dost velký prievan urobil, chlapec. Tak čekal jsi něco jiného? Nečekal, ale přišlo to poměrně... Je to Conte? Jako, přišlo to poměrně skoro, podle mě. Jako mm-hmm. Dombele, Chil, Lo Celso, Dele Alli. Ako to nie sú akože nejaké malé mená, ktoré by odišli. To ne, ale nie sú to hráči, co sedí Contemu do systému, tak proste museli odejít. Pozdravujeme Levyho, ktorý Conteho vyhodí o rok a vezme Guardiolu. S trošku s nadsázkou. Jo, no. Jako Conteho nemôže vyhodiť přece, kámo. To je ako... Nie, iba Conte nemusí predložiť kontrakt.
No to je druhá vec, no. Privedu mu v lete Drinkwatera a miesto neviem, Tolisa alebo koho, no a už vidíš, ako Conte skončí v auguste, v polovici. Jo, skúšenie, no. Mm. Conte je král. Peťka, veľmi silná téma. Dušan Vlahovič a Zakaria prestúpili do Juventusu. Juventus údajne zaplatí približne 70 miliónov eur. Čiastka na bonusoch sa môže vyšplniť o ďalších 10, to je vlastne za Vlahoviča. Vlahovič, ktorý v piatok oslávil 22. narodeniny, podpísal kontrakt do júna 26. V tejto sezóne Serie A nastrelal už 17 gólov aj na čele tabuľky strelcov spolu s Čírom Immobilem z Lazia Rím. Vo všetkých súťažiach má na konte 20 gólov v 24 vystúpeniach. V Juventuse má za celý dieru po letnom odchode kanoniera Cristiana Ronalda do Manchester United. Klub ho prezentuje ako Portugalčanovho nástupcu. Na sociálnej sieti Twitter oznámil akvizíciu s krátkou DV7, parafrázou na Ronaldov značkový akroným CR7. Strp po hviezdnom predchodcovi totiž prebral číslo 7. Dušan Vlahovič, zaujímavé meno, o ňom ešte vlastne nekecali v súvislosti práve s tým príchodom do Juventusu. Totálny zločin a vytretie všetkým veľkoklubom, neviem, prdel alebo čo, vytrel zrak asi aj, ja asi aj prdel. Totálny stýl, totálna krádež, totálne to zničili proste Juventus. Je to tak, akože tady všechen kredit Juventusu za načasování hlavně toho přestupu. To je na tom to nejdůležitější. Protože čekat s Vlahovičem do léta by bylo pro Juventus skoro neřešitelný. Tam by přišly lepší nabídky, protože jak už několikrát a dlouhodobě jsme říkali, tak Haalanda nemůžou mít všichni. A v Chelsea se teoreticky může přijít útočník po tom, co se stalo s Lukakem. City bude chtít útočník a Paříž pravděpodobně bude chtít útočníka. Real Barca může chtít útočníka. Real může chtít útočníka. Takže těch možností je tam hrozně moc, ale Haalanda může mít jenom jeden a prakticky všichni, kdo dostanou Haalanda, tak by šli po Vlahovičovi. A tohle Juventus odsek. To prostě udělali fakt skvěle. Podepsali ho už tečka. Cash na tvrdo, cash na stůl. A za mě fakt skvělý, fakt výborný počínání Juventusu. Nevím, co se tam změnilo, nevím, kdo má na svědomí. Menil se, nie, ten, jak se to povie, výkonný reagíkel, alebo ako se to volá, já si nespomínám teraz na meno, ale riešili jsme jeho meno, keď jsme robili vlastně podcast s Vladom. Okay, že vlastně okay. Odchádzal Paratici, nie, a nahradil ho pán, a teraz si nepamětám na to meno. Čiže to sa možno zmenilo. V Juventuse, skvelý Vlahovič. Mimochodom, aby som trošku aj tak trošku srdiečko fanúškom Juventusu, tak ja som si písal práve s Vladom, pretože dohadujem práve podcast o Juventuse a on mi vlastne písal, že údajne Vlahovič akože chcel ísť do toho Juventusu, že to bol pre neho akože vysnená destinácia, ale na druhej strane ako náhle, vieš, to je také, že už keď prestúpiš, tak čo máš povedať, to je jedna vec. Ale pro každého vysnená destinácia. Jasné, jasné, ale vraj, akože ono sa to riešilo už aj skôr, že vraj to jeho vysnená destinácia, a to je jedno, ale zase na druhej strane, keď ti príde v lete ponuka na tvrdo zo City, od Guardiolu, alebo ja neviem, kľudne aj z toho, ja neviem, z Barcy, alebo z nejakých iných tímov, tak už zvažuje svoje možnosti a nemuselo by to pre Juventus dopadnúť dobre. Akože možno fakt je presvedčený. Na manažeru. No akože možno fakt chcel ten Juventus. Že možno by tam šiel aj tak, hej? Možno. Mm-hmm. Nevrajím, že nie. Ale určite by mal tých ponúk viacej a mohol by si vyberať viac. Určite. To je istý, no. To je ako stopro. Takže v tomto smere Juventus vytrel všetkým oči a proste aj skomplikoval situáciu ostatným tímom, pretože aktuálne sa fakt teda uvoľnil priestor pre hráčov toho druhého sledu, že môže ísť do veľkoklubu reálne. Jo, a hlavne za mňa to nikto nečekal, ani z tých veľkých klubů, že sa tohle reálne stane. Mm-hmm. Víš, že to je potom, jako, že to bolo překvapení jako pro všechny, no. No práve. A Juventus s tím jako skvěle se snaží zachránit tu situaci. Oni potřebují nutně top 4 a tohle je velký krok. Tak teraz už verím, že dají top 4, popravdě. Jo. Je to ako, tak, ako nemusí to výjsť, samozrejme s Vlahovičom, však človek nikdy nevie. Ale taky môže sa stáť, že sa nechytí, že jo? Jako to sa klidne môže stáť, ale ja si to nemyslím. Ale stáť sa to môže, ale každopádne
už to nebude také, že my budeme o rok kritizovať Juventus, že oni kúpili Vlahoviča za 70, že jaký retardi. Hej? Lebo proste to sa nedá kritizovať, lebo každý by kúpil toho Vlahoviča. Určite. To nebude... To, že sa neprosadí, sa môže stáť, ako to stalo v Barcelone s Dembelem. Ale nikdy sme Dembeleho nekritizovali. Nebo nekritizovali sme ten nákup. Jeho sme samozrejme kritizovali niekoľkrát. Ako možno budeme kritizovať, ja neviem, že ako preženie samozrejme, že Vlahovič na ľavom krídle, hej? Že, chápeš ma? To by rozumeli, kde by ho dali na ľavý krídlo. Chápeš ma, ako to myslí? Že typovie je jak Mandžukić, víš co, takže to tam chtie vrátiť, ten styl. No práve, že ako toto možno kritizovať budeme, ale samotný nákup ako položku, investíciu kritizovať v živote nikdy nebudeme. Že za neho vysolili 70 miliónov a že ho nemali kúpovať a podobne. Lebo to proste nejde kritizovať. Vlahovič je brutálny, má brutálne čísla. Takže chválime Juventus a vidíte, že to dokážeme pochváliť Juventus. A nie... No jo, tak jenom je to vždycky o tom, co ten klub dělá. Nikdy nekritizujem klub, který dělá dobrý rozhodnutí. To jsem chcel povedať, že vidíte, že Juventus sme kritizovali 3 roky a v ďalšom podcaste o Juve budeme, by som povedal, oveľa viac pozitívnejší a proste takisto budeme kritizovať možno niekedy aj Bayern. Ja už tam mám pár výhrad voči ich chovaniu, takže kľudne budem kritizovať aj Bayern, keď to bude podľa mňa k veci. A United kritizujeme dlhodobo a opriem sa kľudne aj do Realu, keď to bude na mieste. Takže toľko Vlahovič a naša pochvala. No a prichádza aj Zakaria, ktorý vlastne je nahradený ako keby nahradil Bentancura, hej, dá sa povedať, alebo vyštval Bentancura. 8 miliónov hráč, o ktorého sa zaujímali viaceré kluby, ale reálne ponuku nedal nikto na stôl. Vieme, Zakaria, defenzívny záložník, štít, umožní hrať Locatellimu zrejme vyššie na ihrisku a uvidíme, aký to bude mať efekt na zálohu Juventusu, ktorá je dlhodobo v kríze. Zakaria tam asi nejakú loptovú techniku nepridá, ale dokáže skvele vyvážať loptu a je to silný záložník, defenzívna šestka. A v kombinaci s Locatellim to dává smysl, prostě to jakože jako to může být fakt jako hodně pozitivní. Tak představ si, že prostě Dybala na desíce, za ním Zakaria s Locatellim v útoku Vlahovič a ten střed hřiště je fakt nabitej. A teďka na křídle že Kiesa, který je teda teďka zraněný, a na druhém křídle tam moc možností jako nemají, no, tam jako to, tak může tam hrát Bernardesky jako. No, McKinney tam bude hrát podle mě. No, to je asi jedno, že to levý křídlo jako tam bude asi problém, ale ty varianty jsou obecně jakoby zajímavý a ten střed hřiště, nebo obecně ta dvojice Zakaria Vlahovič hrozně posunula Juventus. Brutálně za mě. Teď by mě brutálně překvapilo, kdyby v top 4 neskončili. Souhlasím, tam to je pro mě jasný útok na top 4. Dodám, že na krídle teoreticky může zahrať Moise Kean. Na něho si zabudol. A klidně to může být varianta na troch stopérov s kvadrátom na wingbackovi. Druhý wingback Alexandro. Toho já už dlhé roky nepreferujem. Ale ako varianta dá sa a potom práve neviem, Zakaria, Locatelli, Dybala a neviem, v útoku práve Moise Kean s Vlahovičom, stále tam ešte Morata z lavičky alebo sem tam aj do základu, prečo nie na druhej strane, ale bez Kiesu to 3-4-1-2 dáva celkom zmysel, by som povedal, pretože koho dáš na krídlo, akože ako, môže dať Cuadrada a na druhé dáš koho? To je pičovina proste. Nemáš koho, či ty nie si fanúšik 3-4-1-2? Jo, ja som určite ako prvný. No práve, som sa zľakol, že nie. Koukám, Juventus má 42 bodů. A maj o zápas víc jak Atalanta. Takže Atalanta vyhraje, tak nejde budú strácať 4 body. Na ACčko strácí 7 bodů. Hrateľné. S týmito nákupmi hrateľné, fakt. Verím tomu. S týmahle nákupy je to akože fakt skoro istý, no. Vlahovičky bude pokračovať v tej forme, ktorú má. Tak proste skončí ešte druhý. No úplne v pohode, tak pretože ako jo, no, úplne v klidu. Tam je najlepší strelec, kto v Juventuse, Dybala? To neviem, kto tam je najlepší strelec. Myslím si, Bonucci. No, alebo Bonucci z penalt proste. Skúšenej kľuk. Skúšenej kľuk, doslova. Yes. Takže to je Zakaria a vlastne zabudli sme, odchádza náš najobľúbenejší hráč Juventusu. Yes, Ramsey, ja miluji, jak ho všichni hypovali a nakonec skončí v Rangers. Ve skotské lize je na úroveň druhé anglické ligy, že jo? Je to tak.
prostě jako to vypovídá úplně ovšem, protože já jsem hrozně rád, že nepřišel do toho Newcastlu, kde jsem si říkal, ty pičo, jestli budou brát hráče ve stylu Ramsey, budou fakt v prdeli. OK, nakonec vzali Chrise Wooda, jo, pošéfili, ale i Bruna, že jo, to bude určitě pozitivní a to, za to budeme Newcastlu určitě chválit. Je to tak? A já bych som dodal, že vidíte, že je nejaká šanca, že proste aj ten Ramsey, je to síce hosťovanie, neviem, či niečo Juventus dopláca alebo nedopláca, ale vraj šiel s platom brutálne nadol. Čiže existujú hráči, ktorí proste sú ochotní s platom dole a nie iba vysedávať na lavičke. Ako neviem, či to je prípad Ramseyho, že či niečo dopláca klub, alebo ako to je. Ja som čítal, že vraj iba išiel s platom dole. Neviem. Ale že existujú aj takéto varianty, že nemusí byť to iba prípad Umtity, ktorý proste tam sedí, alebo Ezel kedysi. A, jo. Hele, víš co, ja si myslím, že ono teďka totiž bude mistrovství sveta. Takže kvôli tomu, že chtiel ísť hrát. Je to možné. Ale vždycky tam proste nejaký dôvod sa nájde, že prečo chceš ísť hrať. Takže dá sa ísť aj s platom výrazne nadol. Neviem, ten Aaron Ramsey je možno toho príkladom, alebo aj nejaké ďalšie mená určite by sme našli v histórii. Horšie je to, keď ten hráč má vysoké ego a nechce ísť platom dole. No, to už je horší, no. Do Athletic. Nálada mezi útočníky Chelsea není dobrá, a to kvůli způsobu, jakým je Thomas Tuchel využívá a jak s nimi zachází. Situace se stala natolik vážná, že někteří z nich začali uvažovat o letním přestupu. Jeden zdroj popisuje způsob chování německého trenéra jako brutální. Hráči jsou pravidelně vystaveni přívalu kritiky za každou promarněnou šanci a špatné rozhodnutí v zápase či na tréninku. Ti se pak mezi sebou hádají, nehrají podle instinktu a bojí se něco zkoušet, aby nestratili míč. Tento zdroj také poukazuje na nekonzistentnost ve výběru hráčů a jejich rolí jako hlavní důvod, proč žádný z útočníků Chelsea nedokázal najít na hřišti pohodu a chemii. Jako hodně spekulativní věc. Ale na druhou stranu je fakt, že tam góly nikdo jako úplně z těch útočníků moc nedává, no. A nechytl se překvapivě ani Lukaku. Nebo jako já jsem nečekal, že bude nějak ty vole nejlepší hráč ligy, ale čekal jsem, že bude dávat góly. Já jsem čítal už tu spekulaci skôr, že vraj ty útočníci mají být trošku nespokojení, však Lukaku to aj sám povedal v decembri, začátkem decembra, že se mu to nepáči. A popravde som strašne zvedavý, ako to s nimi bude pokračovať ďalej, s tými útočníkmi. Ale možno nás ani neprekvapí, že proste bude prievan v tej ofenzíve. Pretože kde má pre teba Chelsea slabinu? Tak len v ofenzíve. Tam ani o ničom inom nepremýšľaš. Máš tam strašne... Šírka kádru. Konkrétne šírka kádru na wingbackích. OK, ale za mňa... Môžeš mít proste Aspiho s Alonzem ako dvojku, to je proste úlet. A reálne potrebuješ tí hráči, oni... Za mňa na tom wingbacku, no, to je ako útok první vec, wingbacki druhá. No jasné, ako samozrejme AB tým, hej, tam je to značný rozdiel, keď máš Richa Jamesa, Chilwella a potom máš Emersona a Aspiho alebo koho. To je samozrejme, ale keď sa pozrieš na základnú jedenásku, tej ofenzíve sme riešili, že máš strašne veľa mien a... Hej, sme hovorili, že niekto to schytá a podobne, že je tam Havert, je tam Werner, Lukaku, akože veľké mená, ale reálne akože kto tam hrá? Ako viem, že fanúškom Chelsea to nebude páčiť, ale kto tam z tých mien má konzistentnú výkonnosť? Tam také niečo neexistuje. Teraz zahral... No, Mounta dobre nerátam, ale z tých takých tých klasických, akože teraz zahral Ziyech dobre 3 zápasy, tak sa hypuje on, potom zahrá 5 zlých zápasov on a vlastne ty tam nemáš hráča, ktorý by mal tam konzistentne formu. Absolútne. Ako Havertz je rok a pol v Chelsea, stále nejaká bublina, akože chránenec, ale akože on dával v Leverkusene dával 25 gólov za sezónu. A v Chelsea, akože, no, čo odohral ten Havertz tej Chelsea? Ako, už je tam rok a pol a vidíš tam nejaký posun? Dal golové finále Ligy mistru. No, dobre. Aj Gece dal vo finále majstrovstva sveta. Vedel si o tom? Vedel. No. A vedel si, že to bolo proti Argentíne? V roku 2014. No, takže nejakú znalosti máme, ale ako fakt tá ofenzíva Chelsea, je tam strašne veľa hráčov a ja ani neviem, že akú trojicu by som vybral. Ty vieš, akú trojicu by si vybral? Jako je za mne Mount, Lukaku a neviem, kto ten tretí. No,
No, to je také. Ale výše. Lukaku by hrál jednoznačne. To je tak ako... jasné, Lukaku by hrál jednoznačne, lebo je to Lukaku. A Mount taký. Mount taký, lebo je to Mount. A je šikovný. A asi bych stáhl Kelegera a hral bych jeho. A to hovorí za všetko. A to máš tam Odoja, Ziyecha, Pulisiča, Havertza a možno som ešte niekoho zabudol. A Werner. Werner. A Wernera som už úplne zabudol. Je tam ale pořád kučík. No, je tam, ale... Tak hej, pamatuješ tu naší sezónu manažera? Já Dortmund, ty Lipsko, jak to Werner drtil, že byl jakože úplně brutálně nejlepší, že byl vyhrál snad dvakrát v řadě nejlepšího střelce. Totálně. Podrtil všechny, Lewandowského, Haalanda, Ronalda, všechny. Ale keď si vezím, ako sme hovorili, že Werner ide do Chelsea, proste Werner, ten z Lipska, proste tá záruka gólov, vieš, yes, že to si človek ani nevedel predstaviť, že by prestup Werdena mohol byť fail. Vôbec. Nie? Vôbec, no. Jako, no nevedeli sme si to predstaviť. Absolútne. Vôbec. Jako jediný, co sme řešili, že hrál ve dvoučleném útoku a že bude hrát sám. Takže to je jediné, co jsme řešili. Jo. Ale upřímně jsem ani náhodou nečekal, že jako to bude v takovýhle míře. To v žádném případě. Ako zpětně budem vždycky rozprávat, že zaujímalo by ma, že ako by hrál v Liverpoole. Tam ta otázka bude vždycky podle mě. Myslím si, že by bylo dobré. No právě, protože my jsme rozprávali, že Liverpool by mohl být cesta. Čiže toto bude to, co budeme vždycky rozoberať. Ale já nevím, jakože... Čo tí Nemci v tej anglické lige, no neviem, moc to nevychádza podľa mňa v posledné obdobie. Možno ty nájdeš nejaký prestup, ktorý vyšiel, ale ja sa snažím a proste hlavou mi lietajú cifry 100 za Havertza, 100 za Sancha, 60 za Wernera mi napadne, už mám 3 mená a proste a nič, sorry, nič, žiadny výsledok, proste vyhodené peniaze. No jako opačná trasa funguje mnohem líp, no. No, či tam práve to o ničom nesvedčí. Že opačná trasa funguje líp. Či myslíš, že nie? Jako jo, ale tak to je takový, že jasně, že jako narážíš jako na Premier League, ale stejně tak jako Hazard byl hvězda v Premier League a v Reálu byl v prdeli, víš. Jako, tak že... ale tam jsou ta zranenia také věci, ale nie, že reálně prostě ty nedáváš góly, nie si produktivní a dostáváš priestor. Hazard byl v prdeli, lebo je často zranený. Preto je v Reále v prdeli a už se z toho nikdy nedostane. Ale Havertz priestor dostal, Werner priestor dostal, Sancho priestor dostává a nič. A nič, fakt nič. No, je to možná tak, no. A teraz proste ten Haaland v lete, vieš, jo, tak v Nemecku mi to šlo a teraz proste, no, nech mi to nepáli. len aby. Ne, kámo, to sa nestane. Len aby. Chceš sa sadiť, že Haaland bude mi v príští sezóne více jak 15 gólu? Tak tých 15. Ale akože ani štipku tomu nedáva, že sa to stať nemôže. Po tých skúsenostiach, ktoré... Stáť sa môže, kámo, všechno. Jasne, že sa môže stáť všechno. Ale úplne v klidu sa s tebou usadím, že sa to nestane. Jako tá šance, že sa to nestane, je vždycky. Stejne ako Ronaldo môže proste prestať dávať góly. Ale jaká je tá šance? Hodne malá. Tak s jeho vekom by sa už patrilo, keby prestal, ale... No, to som nechystá určite. Ale neviem, no, ako... Podľa mňa sa to stať môže. A šance nemusí byť až tak, ako sa povie. Až tak malá, ako si možno myslíš ty. No, tak sa poď sadiť. Pozdravujeme Michio Batshuaya a Paka Alcacera. Tak kámo, Paco hral práve bídu, ne, v Dortmundu. No práve, on tam válil ako mašina. Fakt? No, Paco tam drtil ako blázen. Aha, tak to si ho s niekým pletú. Jo, s Immobilem si ho pletú. No, s Immobilem. Tak to je asi jediný, ktorý sa nepresadil v Dortmunde ako útočník. Skúšenie. A Michi Batshuayi sa presadil. Tak Michi je zabiják, kámo. Kámo, Michi všude, kde byl, tak dával góly. Ale houby, ani góly. Hele, jediný, kde nedával góly, tak kámo, jediný, kde nedával góly, tak byla Valencia. A Chelsea. No, pretože tam nikdy ani nehrál. Schválne si pozrieme, ako sa mu darí. Chceš ísť do toho? Hele, jo, ja už to koukám na to. On je v Bešiktaši teďka.
Kámo, má zase má 19-9 Bešik, takže to není špatný. Kámo, je to turecká liga. V turecké liga aj Sorlot dal 30. Kámo, v Dortmundu 10-7, v Crystal Palace 11-5, tak taky není špatný. A Debal, potom tady ten Palace minulý rok, no, co mu je povedlo. A je tu Chelsea, by som povedal, celkom pokazil. No. Ale zase má tam málo minút, no, dobré. No, fakt hodně, no, jako hodně málo. No, ale chápeš ma, ako ja neviem, no ja už, ja som, akože ja som fakt len voči tomu už skeptický, proste voči tým gólom v tej nemeckej ligy, ako neviem, že to bude zrovna prípad Haaland, ale je to niečo, čím sa treba určite zaoberať. Jako jo, je asi dobrý na to brát ako nejaký ohľad, čo? Určite áno. To by ma veľmi zaujímalo, teraz trošku rýpnem do fanúšikov Bayernu, prepáčte mi to, že koľko by mal ten hviezdny Coman zo 4+11 v anglickej lige? Ešte jednou. Že koľko by mal ten hviezdny Coman so 14 miliónovým platom v anglickej lige? 3+2. No. To som nepovedal ja. Áno, to už si rýpol Lukáš. Yes. Tak ako kámo, no? Ako Comanovi absolútne, ale absolútne bych neveril v Premier League. Ale že vôbec, ako... Kámo, ne, neže, hele, kdekoliv kromě Liverpoolu a City bych mu absolutně nevěřil. Jo, souhlasím. Jako já vidět ho u nás v United, tak jakože není o nic lepší než Sancho. Absolutně bez šance. Já si těž myslím. To jako... No. A stejný v Chelsea, prostě prakticky všude, kromě City a Liverpoolu. Kde jsem toho názoru? Proto vravím, že nějako, já si tu německou ligu a ty jména tam, akože začínám... Ale ten Coman nemá čísla reálně ani tam, že jo? No jasné, ale... Jemu se povedla jedna sezóna. Jedna sezóna se mu povedla tam. Ale víš, napríklad, že je teda z Leverkusenie ten Firc? No. A už keď bude prestupovať, ja neviem, že nemôže byť dobrý alebo hviezdny, ale už keď bude prestupovať, kámo, už tam bude mať proste otáznik pri ňom. Pretože on je gólovej, šikovný, je to proste wonderkid, o tom žiadny, určite áno. Ale kámo, keď povie do Anglicka, už si poviem, OK, talent, veľké prachy, všetko, super, do budúcna, dobre, beriem, ale proste už nebudem z toho tak nahypovaný, ako keď prestupoval Havertz, Sancho a teď, že proste, ty vole, aký talent z Nemecka, ako nám ide, vieš, do Anglicka, no to asi už nie. No, souhlasím, no. Inter Milano vyhralo bitku o nemeckého reprezentanta. Robin Gosens sa stal spoluhráčom slovenského reprezentanta Milana Škriniara v Interi Milano. Úradujúci šampión série A získa z Atalanty Bergamo na hostovanie do konca sezóny s opciou na prestup. Opcia má byť nejakých 22 či koľko? Áno, 22. Podľa médií bude letný transfer už len formalitou a Inter z 27-ročného krajného obrancu zaplatí tých 22 miliónov plus ďalšie nejaké bonusy. Gosens, ktorý v Atalante pôsobil od roku 2017, údajne podpíše kontrakt do konca sezóny 25-26. Gosens táto sezóna síce zranený hamstring dlhodobo, niečo také ako Pogba, ale tak kto pochybuje o tom, že Gosens nie je najlepší wingback ľavý na svete. Niekto sa možno nájde. Chilwell, dobre. To si myslím, že veľká konkurence. Alfonso Davies by taky zabojoval. No, dobré, ale neviem. Akože nie sú, akože Chilwell skvelé meno, ale akože aj tak od neho Gosens veľmi neodskočí. No to ne, ale akože řekl bych, že sú na podobný úrovni, neřekl bych, že Gosens ako je jasne nejlepší. No a to sa práve bavíme o tom, že Inter získal za pomerne malé prachy jedného z najlepších na svojom poste, navyše overený ligou. No a hlavne, ako on obecne, ten... Celý ten přestup, já to zase další přestup, který mu vůbec nerozumím, ze stranu prodávajícího klubu. Proč ho dávají jako na hostování s opcí, s nepovinnou? A myslím, že to je povinná opcia. Není, právě, že je nepovinná. To fakt? Nebo já jsem aspoň četl, že je nepovinná teda. Aha. Jako, okay. Ale to nevím, ty vole, já si to zkusím najít u Fabricia. Jestli tam má někde toho Gosense, ale já mám pocit, že to bylo nepovinný, že jsem to tam četl. Ako možno, že je to nepovinné, neviem, no, ale podľa mňa je to teda povinné. Jo, to ne, je to, ne, kámo, je to fakt nepovinný. Je to, nebo co znamená obligation to buy?
musíš kúpiť. Aha. Nie, obligation, okay. Nie. Nie. To je akože... nepovinná. No, takže je to nepovinný. Jo, je to nepovinný. Jo, tak jsem to řekl dobře, no. Mm-hmm. No, takže fakt je to nepovinný, no. Což je jako za mě úlet. Že oni reálně podpořili soupeře. Tu mi našlo, kámo, tu mi našlo obligation, že závěz na povinnost, tak sorry. Můj mis. Co je teda mandatory, ty vole? Mandatory je povinná, ne? Těž. Tak... Lebo na manažerovi je právě, že obligation to buy je nepovinná, ne? Jak se mi zdá? Tak je mám pocit, ne, to je option to buy, kámo. Takže by to byly, tak to budou synonymy prostě. Asi jo, asi obligation a mandatory, a jak jsem zvyklý na to, že tam je vždycky mandatory, mm-hmm. Tak no, tak tady je obligation. No každopádně je to teda povinný a to už je v klidu, to už dává smysl i ze strany prodávajícího klubu teda, no. Souhlasím. Jo, no, jo. Já jsem se jenom zasekl na tom, proč by ho pouštili na hostování s nepovinnou opcí po zranění, že teoreticky v nějakém divném světě by se nemusel chytit, chápeš, jak to myslím. Takhle aj tak z druhou stranu, akože posilniť tým, ktorý bojuje s tebou o Ligu majstrov, keď viem, Inter utočí na titul, Atalanta o top 4, zbaví sa jedného zo svojich najlepších hráčov, posilníš konkurenta, no hovor si o tom, čo si, že takto nie je veľmi zdravé. No takhle, podstatný je, že jemu by končil kontrakt za rok a půl a v létě by za ní už moc nedostali. Ako teraz sa mi dostanem 22 a v létě by ho za 20 kúpil aj tak ten Newcastle. Prosím ťa. No to je taky pravda vlastně. Ako, neviem. Jo, sorry, jo, to je pravda, to je to mě trošku. Úplne tak by som povedal, že vzdanie sa ambícií. Ako neviem, že Gosens hral, však akože skoro celý rok nehral. Ale aj tak si myslím, že proste patrí najlepším na svojom poste, že je to ich jeden z najlepších hráčov dlhodobo a proste chcú bojovať o Ligu majstrov, tak kurník šopa nepredávam toho svojho výborného hráča, keď za nami je Juventus, ktorý kupuje proste po 15 rokoch dobrých hráčov z nadsázky. Yes, jo, je to tak. Ako no. Nerozumiem tomu, vieš, akože čo to je za nápad proste poslať na hosťovanie rozohrať sa hráča do najlepšieho klubu v Taliansku. Ako ja viem, že je to Atalanta, ale však Atalanta už je dlhodobo strašne vysoko. Ty vole, to je keby, ja neviem teraz, štvrtý Arsenal povedal, no tak ja neviem, Odegaard u nás moc nehráva, tak proč nie, však nech ide do Spurs. Nemajú desiatku, tak nech ide do Spurs. Ako dávalo by ti to zmysel? No jasne, že ne. No. Alebo pošleme Donnyho do Liverpoolu. To by bolo dokonalý. Ako trošku extrémy, ale chápete, že to sú týmy, proste, ktoré rivály bojujú o niečo. No, ako reálne, ten Donny do Liverpoolu je vlastne stejný prípad ako Atalanta Inter. No. No. Hm. Ja som z toho akože hotový, no bol. Ale a víš tak... co, kľúčíku? Nie. Liverpool tady máme hned jako další téma. Ty vole, my dneska tak ideme, normálne krásne sa nám tie témy prelínajú, že neodbočili sme ani na africký pohár, ani nikde inde, krásne ideme, normálne nalinejkované to máme. Yes, a to je asi tým, že ja som fakt unavený dneska. Ale je to možný, no. Liverpool dokončil přestup Diaze, Carvalha ale nezískal. Luis Diaz podepsal kontrakt až do roku 2027. Přichází ještě více zkvalitnit ofenzívu Liverpoolu, nejčastěji tudíž nastupuje na pozici křídla. Liverpool za něj pošle do Porta 40 milionů eur a je domluveno, že po splnění jistých podmínek poputuje do Portugalska dalších 20 milionů eur. Pro Porto velmi dobrý obchod, uvidíme, jestli se vyplatí i Liverpoolu. Fabio Carvalho nakonec nepřestoupí z Fulhamu do Liverpoolu. Kluby se na transferu talentovaného útočníka dohodli a fotbalista se měl do Londýna vrátit formou hostování před vypršením přestupního termínu, se ale nepovedlo doladit poslední detaily. Carvalho bude terčem spekulací nadále, ve Fulhamu má totiž smlouvu jen do konce sezóny. Podle Fabricia a dalších se kluby pravděpodobně dohodnou na letním přestupu ještě tento měsíc. Tam ten Fabio Carvalho mal byť akože nestíhačky,
čo sa vlastne špekulovalo už od začiatku, či sa to vôbec stihne, ale že vraj sa to má aj tak doriešiť, že Carvalho tam chce ísť. Ten Diaz je zaujímavejší. To je kámo šílený, jo. Jakože to přišlo jako klasický Liverpool prostě, blesk z čistého nebe, nebavíme se o ničem a podepíšem Diaze. To je jako velká paráda a brutální posilnění ofenzívy, no, jako myslím si, že tohle by mohlo znamenat konec Firmina v létě, že se posune Jota definitivně do středu. Jako mohlo, ale nemuselo. No, nemuselo teoreticky, no, a nebo možná jenom přesunutí prostě víc na pozici náhradníka pro... Lebo stále se bavíme o tom, že Liverpool má do útoku 5 hráčů. Kvalitných. Mm-hmm. A 5 hráčů na ty všetky súťaže, to je prostě normální počet, že United mají 8. No, je to tak, no. Je hej, takže tak, právě, že doteraz tam naskakovali z lavičky prostě Origiovi a Minaminovi a Chamberlainovi. Ale Origi, kolik dal klíčových gólů, kolik zápasů rozhod, tyvo, ten jako... Ako dobré, ale nerozhodl každý zápas, do kterého nastúpil. Vieš, ako to myslím, že zase to nie je taký náhradník, že dáš ho tam a vždycky ti urobí nějaký impact. No to, ako kľúčové... to sice ne, ale kámo za poslední jako 3 roky rozhodl hrozně moc zápasů. Ako ja s tým súhlasím, že áno, ale... Toto nevím, kdo z lavičky rozhodl, ví to. Podľa mňa nikto nerozhodl z lavičky tolik zápasů jako Origi. No, neviem. Kámo, a hlavně ty klíčový, ty vole, on rozhodl rance zápasu i jak Liverpool tam bojoval o ten titul, že jo, tak on tam ranec, oni nakonec ho nedali, ale tam i ranec golu dával v závěru, jak v lize, tak i v lize mistrů na konci té sezóny. Ako možno jo, že dal tam tie dôležité góly, ale zase, že by to bol hráč, ktorého tam budeš posielať v 60. minúte miesto Firmina, Žotu alebo Salah, no to asi nie. No místo Firmina možná, ale akože místo Salaha určite ne, ale tak chápeš. Místo Salaha nechceš posať nikto. Ale asi ako chápu ten point, no. Akože chápu ten point, Žotu, ale Žotu pošleš miesto Maného. Ale gólu dal hrozne moc. Jo, ale vieš, že Žotu pošleš miesto Maného. Mhm, i Diaze. No práve. Inak čo týka Diaza, tak minulý rok ešte taký bol, by som povedal, že podpriemerný, iba 6+5, rok predtým tiež 6+5, bavíme sa v portugalskej lige. Tento rok brutálne zlepšenie, 18 zápasov, 14 gólov, 5 asistencií, čo je celkom slušné. A práve som čítal nejaké vyjadrenie nejakého trénera či koho, že Diaz bol veľmi dobrý hráč, ale že vlastne za posledný rok sa akože brutálne zlepšil a prakticky už po tom jednom pol roku ho kupujú, takže neviem, Klopp má, by som povedal, že celkom dobré oko na tých hráčov a Diaza sledovať je, pustite si nejaké, viem, že to sú to iba nejaké YouTube videjka, ale pustite si ho, na neho sa fakt veľmi dobre pozerá, brutálna pravačka, tam z tej pravačky dáva spoza 16 krásne góly, rýchly, výborný dribbling, no ja sa akože hodne teším a som vedavý, ako zamotá tými menami, pretože už tam bude Žota, Salah, Mane, Diaz a stále aj ten Firmino, ktorého musíme rátať. 5 mien, to je brutálne posilnenie ofenzívy. Samozrejme, opäť špekulácia. Sádne, nesádne a teď, hej, to bude vždycky, ale, ale zaujímavé meno, zaujímavý hráč. Gólový v tejto sezóne, 14 gólov za 18 zápasov. Hráč, ktorý baví, no, zase ten Liverpool bude proste o čosi lepší. Ak to teda vyjde. Čomu verím, že to vyjde, pretože Liverpool za 40 miliónov neverím, že kúpi nejakého kreténa. Súhlasím. Bude... že to môže byť potenciálne 60, teda, aby sme byli úplne presní. Je to tak, ale neverím, že by Liverpool vyhodil peniaze len tak na základe nejakého nie veľmi dobrého scoutingu, dát a podobne. Súhlasím, ako jo, určite taký. To nie je 15 milový Minamino, že môže, nemusí. No, jasne. A v Liverpoolu to mají iný vedení než United, takže tam ty přestupy i dávají smysl. Pojď, Watford. No, ešte naše doplním, oblíbený kluky, aby sme to svoji ligu. Jo, ešte aby sme to uzavreli, Ned Phillips odchádza na hostovanie do Bournemouthu na pol roka. Yes. A Neko Williams taky niekam jde na hostování. Do Fulhamu. Yes. To sú ráči, ktorých spomíname v podcastoch dosť často, takže len preto. Jo. Yes, Watford, to je vlastne samostatný člen, ktorý ani nemôže byť nikdy súčasťou skúšenej pietky, pretože tak sú v prdeli, že vlastne oni ani nemajú právo. Im už bolo vopred odoprené to právo. Yes, oni byli jediní v histórii, kto sa stoupil ze skúšenej pietky. Presne tak. A možnosť ísť hore je veľmi, veľmi náročná, pretože... No ako môžeš, ale musel by sa zhodne snažiť. To by tam Hoxton musel vydržať viac ako rok.
No tak to. Čo s jeho vekom je dosť. Koko si piču, ty vole. Ježiši Kriste. Čierny humor, prepáčte, kto ho nemáte radi. Yes. Každopádne, Roy Hodgson, ktorý akože ukončil... Nedostaneš dort na narozeniny. Mám až v decembri. No, tak uvidíš, nedostaneš dort, vole. Budeš si pak stiežovať. Rasizmus. Roy Hodgson na lavičke nahradil Claudia Ranieriho, ktorého vedenie klubu nečakane odvolalo po sérii neúspešných výsledkov. 74-ročný Hodgson je už tretím hlavným trénerom mužstva v tejto sezóne. V oktobri 21 vegenie prepustilo Španiela Muñoza, ktorého nahradil práve Ranieri. Hodgson naposledy trénoval Crystal Palace, v minulosti viedol Liverpool, Fulham, Inter Milano či repre Švajčiarska a Fínska. Vo Watforde ho čakajú záchranárske práce. Sršťom patrí momentálne predposledné miesto v tabulke najvyššej anglickej súťaže. Ja som povedal proste, keď už sa minú všetky alternatívy Watfordu, čo pri takomto tempe vyhadzovania manažérov verím tomu, že do 3 rokov už ani nebude koho angažovať, tak akože živnosť máme obidvaja, manažera drtíme, by som povedal celkom skúšenie, na pol roka by si nezobral, nešiel by si do Anglicka na výlet. Do Watfordu. Nebo reálne teďka, úplne vážne. No. Ja vím, že to je vec, co sa nestane. Ale kdyby ti teďka přišla nabídka jít trénovat Watford, šel bys do toho? Yes, all the way. Jako fakt? No, berieme práve teraz. Nemám žiadne skúsenosti s trénovaním. No práve proto. A príde mi ponuka z Watfordu. Poviem no si. Ale práve proto, a ty by si šel, ja bych třeba nešel, protože nemám žiadne skúsenosti, jako ani neviem, jak víc tréninky. Že jedna vec je, že jít na sportovního ředitele, na to bych si třeba věřil, ale jít na trenéra v žádném případě. Kámo, ideš tam na pol roka. Tí, ktorí, akože, aj tak tam filozofiu žiadnu nedáš, pretože každý mesiac tam menia tréneri. Tam už ani o filozofii nie je nič, proste tam príde tréning, proste príde tréner, hrajte ako viete, tam ani nič, lebo aj tak vieš, že ho vyhodia. Ideš tam na 6 mesiacov, proste brigádka. Fakt, bol by som tam 6 mesiacov, brigádka, písalo by sa o mne všade, možno by som nejaké kontakty porobil, niekde by som sa dostal možno ďalej z toho Watfordu, však čo keď ťa vyhodia z Watfordu, to nie je nejaký trápas ani nič podobné. Takže úplne v pohodičke, podpísal by som kontrakt minimálne na 3 roky, však som mladý, tým pádom by mi dali akože zlaté odstupné, keby ma chceli vyhodiť. No a čo, tak hral by som Sisoka s Kuckom v strede poľa, proste bojovní kľúci, Dennis Kingom v útoku, dvaja zabijáci a proste hrajte ako viete a možno by mi to vydalo, kámo. Prečo nie, to proste musíš brať. Jednozne, okay. Takú all the way, kámo. Ty by si to fakt nezobral? Asi ne. Ale vole, prečo? Protože vole, když jakože reálně nevím ani, jako nedělal jsem si ani trenérskou licenci, nic, víš, takže jako co se týče trénování, tak jako co se týče čistě toho tréninku, že ona jedna věc je znát taktiku, druhá věc je naučit ty hráči tu taktiku. A jsou dvě úplně rozdílné věci. A já si jsem naprosto jistý v tom, že jako v nějaký vizi, jak by tým měl hrát, tak tu jako mám, toho se nebojím. Ale jak tu vizi předat těm hráčům, tak to já vůbec nevím, jak se jakoby dělá. Právě proto jsem říkal, že nějaká jako pozice ve vedení, tak to jako, že bych byl 100% pro, ale v pozici trenéra, když absolutně bych nevěděl, co tam dělat, tak to jako... Tak minimálně by si točil s Fosterom videa na YouTube. Jo, to by bylo dobrý, no. Mal by si tam... Dělali futbalový challenge. Mal by si tam Ďurího Kucku, Slovák, pokecal by si aspoň. No a vravím, ako, o čo by si bol horší ako tí ostatní. A teraz dávam do pozornosti. Nezobral by si to ty. Potom to dajú dedovi Hodgsonovi, ktorý chudák musí ísť dôchodku. A potom sa mladí ľudia sťažujú, že proste dôchodcovia im vyberajú prácu. A že robia do 80-ky, že zaberajú miesto. A vidíš, a zaberajú miesto preto, že ľudia ako ty nechcú pracovať. Príde dobrá ponuka, dobré peniaze a ty povieš, že nie, ja nemám skúsenosti, ja nechcem. A oni potom nemajú koho, áno, jeb, proste vezmu 74-ročného deda Hodgsona len preto, lebo ty proste si lenivý, mladý človek, ktorý proste nie, ja za také peniaze a nemám skúsenosti, ja nechcem, ja proste nie. Vidíš to? Tu máte to. Čiže to nie je, že dôchodcovia chcú robiť do 74-ky, to mladí nechcú robiť aj za dobré peniaze, lebo nemajú skúsenosti.
Ty, to nie, a to je pravda proste. No, ešte niekto nech sa mi sťažuje, že proste dôchodcovia zaberajú miesto mladým ľuďom. Keď ty mi tu povieš 27-ročný človek, že proste by si to nezobral. No? No si kretén proste. Ja sa omlúvam, už to nebude opakovať. Ja príští prácu už vezmu. Tak dúfam, no potom ty vole, koho tam ešte vytiahnu? No, jakože já si myslím, že tam by trošku mohl být problém, že kromě toho, že bych nevzal tu práci, jo, tak ještě by na mě mohla přijít jakoby nějaký trestní oznámení. Proč? Myslím si, že, no tak po, od vnoučat Hoxna, že, jo, že jsem vlastně jim vzal, že jsem jim vzal dědu a nemůže se jim teďka děda věnovat. No, vidíš to? Víš, že by mě prostě zažalovali vnoučata Hoxna? Za to, že prostě jsem tady nevzal tu práci, musel to vzít on chudák v důchodu a tak. Ale čo je horšie, chápeš, ešte rodiče tých detí prostě chodia do práce, chudák Hoxon prostě sa o nich staral, tie malé deti, chodil do nich do škôlky, všetko. A prostě teraz Hoxon nemôže, lebo chudák musí pracovať, lebo nemá kto, dôchodok si ani neužije. A oni si musia dať teraz chúvu, pestúnky, neviem kto, musí čajka proste chodiť z roboty po deti do školy, lebo proste tí mladí, nie, ja to nevezmem, chudák, deda Hoxon proste musí ísť tam. Ale ešte víš, co bych k tomu trošku dodal, tak ako, co je nejdôležitejší pri tom, když bojuješ o záchranu? Skúšenosti. Ne nejdôležitejší, přesne tak. A víš, na co narážím, nebo ne? Ne. Ne, jo. Tak Hoxon je zkušený. No to jo, ale právě, tak protože právě proto na to narážím, právě, že trénoval teďka Watford Ranieri, ale prostě on byl ještě nějaký mladý, talentovaný, víš, kolik je Ranieri, mu 65, 6, 7, 8? Já bych povedal, že 69 už. No, možná. Koukáš? Zjistíme, samozřejmě. Mrkni, kolik je Ranieri mu. 70. No 70, vidíš? A to je ještě takový talentovaný mladý kluk. Prostě co se týče manažerů, tak ten má ještě do budoucna. Oni říkali, víš, že boj o záchranu, nemůžeme tam pustit nějakýho mladýho Janka, bláznivýho, který tam bude jančit a bude si tam hrát svoje trůhelníky z Barcelony. A točí s Fosterom? Přesně tak. A potřebuješ někoho pořádně zkušeného, ostřílenýho harcovníka, takže vzali o 4 roky staršího Hoxna. Takže potom druhý je vlastně Ferguson na rade. Jo, já si myslím, že asi jako zkušenější než Hoxon, to vomo už jich moc není, než že by byl zkušenější někdo než Hoxon. A právě keď jsme při tom Fosterovi, teraz mi tak napadlo, že on je docela populárny na YouTube. No. A je to bývalý hráč United, že prečo ho vlastně nikdy nevzali akože naspäť marketingové oddelenie TikTokerov. Teraz mi to napadlo. No jo, že proste... kámo, protože Foster už je starý, vole, on točí na YouTube, že jo, to už není populární, dneska už TikTok je populární. Aha. On tam točí fotbalový challenge, to bylo 5 let zpátky, že jo, teďka už musíš tanečky, ne, já tam střílet na bránu, jak blázen. Aha, no jas, ale aj tak mi to príde akože divné, že sa nesnažia preraziť aspoň na tej sociálnej sieti YouTube skrz tretieho golmana, vieš, proste. Lebo akože Avram Grant, on je skôr už štvrtý rozhodca, ako tretí brankár. Hej, takže ten už tiež nič. Henderson chce odísť. Máme tam potom ešte Heatona, on tiež sa na YouTube scéne veľmi nepresadil. A práve, akože, prečo nemať ako trojku práve Fostera s dobrými YouTube videami? Vieš, on by to vlastne dal za De Gea. Vieš, a strihal by za De Gea videjka. Skúšené tiež, 38 ročný, možno by to aj sem tam okomentoval. Ako príde mi to ako dobrý nápad a budem robiť všetko preto, aby sa dostalo do vedenia United. Ja im pošlem asi fakt e-mail. Jako v momente, když im pošleš takovýhle e-mail, tak si myslím, že nejenom, že to k ním jednak dostane, ale zároveň uvidí, že má niekto stejnou filozofii ako oni a možná ti i zaměstnají. No tak ja to dúfam, však ja na tom pracujem intenzívne, aby ma zamestnali. No ale neviem, iba tie TikToky musím začať točiť asi, no. No, to musíš rozjet TikToky a pak im doporuč Forstera, udej s Forstrem pár TikToků, ukáž mu, víš, že... Toto je TikTok. Ale YouTube dobrý, ale potrebuješ proste trošku nieco víc fresh, jo, pro mladý. Nejaký tanečky tam, nejaký kreace, no a bude dobrý. No, vieš, nejaké veci z tréningu, vieš, ako na neho strieľa Ronaldo, vieš, že on to proste chytá zadkom alebo niečo. To by bolo populárne podľa mňa.
Vidíš, že už proste vymýšľam aj content priamo pre toho Fostera. Vieš, že... A koko som ma prdel, tyhle, víš, že by tam stříhal, vole. A víš, že by úplne to video, víš, si představu. Kámo, to by šlo i na TikTok takový, že bys udělal na TikTok. No práve, na tu, udělal... ja už iba na TikTok rozmýšľam tie no, videa, krátke. Víš, a tak, no jasný, krátky, že jedna střela, Ronaldo vyrazí to zadkem. Mm-hmm. Potom víš, by šel ten, by šel Rashford a zase vyrazil by to zadkem. A pak víš, že úplně by dával Mata přímák, by zkoušeli přímáky, by to úplně zatočil úplně k tyči až pod břevno a by tam vyskočil hlavou, by to vyhlavičkoval. To by mělo velký úspěch. Kokos, to by mělo jiný views toto. Kokos. No. Ale by chytával Ronaldo, by střelil zadkem, bol výborný taký. Vieš, potom by zrobil s Donim na tribúne nejaký rozhovor počas zápasu. Yes, akože jak to ví, že by řekl, no tak co ty sračky, jak tam sú, akože jak by si ohodnotil. Vieš, jako Donny, expert, Donny by tam naložil, vieš. Expert. No, ale, jasné. Ale, vieš, zamaskovali by tvár, že nikto by nevedel, že to je Donny, vieš, a on by tam nadával. Rozhovor s fanúšikom, ktorý nechce zverejniť svoju identitu. Ten Donny tam. Vieš, taký, on taký blond, taký bolo vidno, vieš, len blond. Yes, yes, dostal by tú masku jak Zoro. Jo, kto to je? Neznámy fan. Čiže to je ďalší content, ktorý by... Potom samozrejme s Pogbom v nemocnici niečo by mohli natočiť. No, tak no. S Pogbou ako tanečky, ale co mne sa líbilo, tak Filom United dřív dělali pranky. Pranky dělali dřív United, to si videl? A-a. Co dělal Mata, Manta Lingard a spol? Nevidel. Kámo, tak oni prankovali na mé fanoušky. To fakt? No jasne. Takže Foster by robil pranky na fanoušikov? No, mohol by i Foster jako prankovat, no, s ním, a tak on by se do toho hodil. Ty vole, keby Foster ale prankoval, vieš, tak ešte on by sa už moc nevedel brániť, už je starý proste. Tak to sa nemáš brániť, když prankuješ. Nie, no, tak niekoho to nadrbe. Či to neboli také zlé pranky, veľmi? Ne, tak to boli, tak oni byli rádi, že vidíš, jo, tak akože... Aha, tak ale Foster zase nesí rád, keď ho vidíš. Vidíš ho každý víkend na YouTube, teraz ešte budeš rád, keď ho stretneš takto. No, to je pravda, no. No, ako nedivím sa, že ty pranky nedial třeba Cleverley. No, no. Chápu, proč je nedělal, protože to, víš, že si říkáš, ty vole, jako vyprankuješ je jako tím způsobem, že jo, a vidíš hráči United, tak oni tam vždycky dávali taký, víš, že Matu a taký ty, který mají všechny rádi, že jo. No jasné. Tak... Ale představ si, že tě prankuje a vyskočí na tebe Cleverley, jak mu ji rovnou natáhneš, vole. No jasné, nebo Fred. No, kakos, na to vyskočil Fred, to hned dáváš kopačku jak Adesanya. Teraz myslím, že to by mohol pranky točiť Baslon, akože Dembele by bol teraz dobrý, vhodný adept, podľa mňa. Jo, Dembele, jo, akorát bych nesmiel točiť moc, aby sa nezranil. Jak by utekal, by sa zranil. Yes, by tam uklus na podlaze, ty vole. Ale malo by to zase veľa videní zase, hej. No, to je ako 100%. Dembele je dobrý TikToker. Dembele opäť zranený. No, takže posílame Fostera. A nebo Adama Traore by mohol točiť pranky. Víš, že by fanúšci, co by šli na prohlídku stadionu Camp Nou, tak Traore by se převlíkl a... Závody s Traorem? Ne, kámo, víš, že on by se převlíkl a tak, že by si vůbec neviděl ani obličej, ani tělo, nic by si neviděl, no a prostě by tam přišel a že by kontroloval u vstupu lidi. A víš, jak je teďka Corona Time, víš co, jak je dezinfekce? Mm-hmm. No, tak on by tam byl by tam s olejem, a řekl by, že tohle je nejlepší proti koroně, že se musí jako naolejovat ruce a nohy. Aby je, víš proč? Protože víš, jak se korona přenáší, víš, že seš někde poblíž toho člověka, nebo no, nějak se s ním třeba začneš líbat, nebo něco. No a nebo než zakašleš jako zblízka. No ale takhle, víš, že by tě chtěl někdo chytit a zakašlat na tebe, tak teď bys byl naolejovaný, tak bys mu vysmyk a nemohl by na tebe zakašlat, takže by to prostě byla prevence proti koroně. Mm-hmm, chápem. Takže preto ten Traore do tej Barsy. No tak proto vzali Traore, aby nebyli nemocní fanúšci Barcelony, to je jasný. Mm-hmm. Na to prišli. Každopádne skúšený Hoxon. Yes. Vyhodili mladíka toho. Mladíka Ranieri ho poslali pryč a mají tam konečne niekoho skúšeného. Jo, hodne skúšeného by som povedal. Yes. Ako, nie je to ten najskúsenejší, ale ako zase veľa skúšenejších nie je. To ne, no. Mm. To fakt ne, no. Ešte rozmýšľam, ako kategóriu dáme tomu Watfordu, nič mi nenapadá. Kámo, oni majú, to je proste ako taková... Nejskúšenejší? Kategória. No, ako nejskúšenejší, no. To sa moc nelíbí, ale... Nie, také... Ale nieco napíšte nám do komentářů, co si myslíte, jaká u kategórii by měl mít Watford. Že skúšená pětka, jo, oni budou určite jednička. Otázka, jaká jednička. Je skúšená jednička, je divný.
No skúšené niečo, a už je to skúšené, kámo. Keď sú oni skúšení, tak Watford musí byť niečo viac ako skúšený. Jo, jasne, musí byť niečo víc než skúšený. No skúste tipnúť do komentářů. Nejakí veteráni, alebo niečo také, no. Veteráni, no. No uvidíme, hele, lidi nám niečo napíšu, pak vyberem v dalším rozkecánu. Něco. Vojnoví hrdinovia. Co? Tak veteráni sú vojnoví hrdinovia, nie? No, a to ako je sú, no, tak, ale už, to sú, tak už sú starí, nie? Či sú skúšení, proste. Musí si metár, to pojnové hrdinová, to bude. Ech, jo. No, tak tu sme sa zakecali 30 minút do úplnej volovine. Yes, ideál, to mám rád. Desátá téma. Pátou zimní posilou Newcastlu bude obránce Burn. 29. fotbalista přišel z Brightonu a podepsal smlouvu na 2,5 roku. Burn. Přes půtopovou částku klub zaplatil na svém webu, nezveřejnil. Podle BBC zaplatil 13 milionů liber. Před Burnem přišel také jiný back, Trippier z Atletika Madrid nebo záložník Bruno Guimarães. A ty Guimarães? Guimarães. No, Guimarães. Ako sme výslovnosti legendární. A potom útočník Chris Les z Barnley. A na hostování Matt Target. Matt Target, Chris Lesa. Dan Burn je najlepší. Burn. Ty vole, Burn. Kámo, Burn to je jak nejaký dřevorubet. A on taký vypadá. Burn. A jak seš ten Burn? Den Barn. Born? No. Born? Určitě ne Burn. Pray. Do Newcastle přestupuje Barn? Den Barn, baby. He's coming to our club. Bruno yeah. Guimarães. Bruno Guimarães. And Matt Target. Matt Target. And Chris. Chris Les. A Kieran Trippier. Trippier je hodně legendární. Trippier je legendární. Trippiera miluju. Ja si pamätám, že no, obranc, že vymyslím, že loptu má Trippier. Kto to tam hraje, ten Trippier? Kto to je? Normálne pri svojom bohu som bol v prvé, že kto je Trippier. Yes, a nejlepší bylo, že mu na to nikdo nedal zpětnou vazbu a on takhle mluvil celý euro nebo celý mistrovství. Celé mistrovství. Trippier. Trippier, pilopitě. Ty pičo, Trippier. Zkušený. Říkám, ty vole, kdy už ho vystřídali, ať to neřeká, ty vole. Si úplně přál, aby ho konečně vystřídali, aby tam hrál Volker nebo nikdo jiný. No právě. Že kdyby tam hrál Volker, tak víš, co by říkal? No. Říkal, vždycky by měl mít Volker, tak by měl pro něj dvě přezdívky. Chodec? Ne, buď Rangers. A nebo Texas. Aha. Víš proč? Volker, Texaský Ranger. Ty to neznáš? Volker, Texas Rangers? Však jsem to povedal. Aha. Já myslím, že jsi to řekl jako ze strany. U nás to bol Volker, Texaský Ranger se to volalo. Mhm. Volker, Texas Rangers. Takže jim by říkali Texas, že Texas na pravém beku utíká, centruje výborná práce Rangerse. Dobré. Dobré. Trochu to ujelo, no, Trippier s Burnem si tady rozjeli. Další World Cup je tento. Chilwell. Chilwell. Kokos. No a co s tím Burnem, ty vole? Kokos, vole. Tak ako, je dobrej? Potrebovali stopera. Vieme, že Den Burn nebol ich prvá možnosť. To je asi každému jasné. Oni vlastne dávali ponuky za Botmana a Diego Carlosa. To sú trošku... To je docela rozdiel. To je trošku rozdiel. Chceš Botmana s Carlosem a privedeš Burna. Ako jo, ale na druhej strane, keď sa pozrieš na tie mená, ktoré tam ani ukázal teraz, tak Den Barn je určite proste o dva levely vyššie. Ako ja si osobne myslím. Ale žiadny zázrak to je ako agirení. Ako není, ale akože i pre mňa je to stoper, ktorý akože nemusí hrať o záchranu a že mohol by im to pomôcť trošku zalepiť. Rovnako je vlastne Matt Target. Vlastne prišiel Dine, Matt Target ide hosťovať.
Metal Gate tiež nie, akože dobre, nie je to najlepší ľavý back ligy, ale je určite lepší. Ale je určite lepší ako ľavý back Newcastle, tam je Jamal Lewis, myslím, a ten ani nehral, tam hral Damet. No, hral tam Damet. No, ako čo si budeme rozprávať, tak Met Target je jasný základ. Na druhej strane Trippier, stopery Burn a Lascelles. A proste už podľa mňa je to také, že celkom akože pozerateľné, že už ti to až tak nebije do očí. V zálohe bude Bruno s niekým, neviem, či tam bude Hayden, Shelby, Willock, ja neviem, kto tam bude, ale dobrá posiela do stredu zálohy. Mňa trošku desí ten útočník. Ako, viem, že sa asi spoliehajú na toho Wooda, na toho Wilsona, že sa vráti a bude drtiť, ale on si podľa mňa tak v marci zase odzdrbe hamstring. A bude tam Wood a oni hlavne potrebujú dávať góly. Ako ja viem, že oni majú aj v prdeli brutálne defenzívu, že to vždycky tvrdím, a vlastne ju aj vyriešili tromi hráčmi, čo je dosť. Hej, takže bude Dubravka, Trippier, Lascelles, to tam ešte bude Burn a Target. No a ale tá ofenzíva podľa mňa, ako oni potrebujú gólového hráča, na ktorého je spoľah, a na Wilsona podľa mňa spoľah nie je. Čiže tam vidím dosť veľký zádrhel, čo sa týka prestupáku Newcastle. Mhm. Ako souhlasím. Ako možno vydá Woodovi, takže on dokáže dať tých 10 gólov, hej, ale viac by som vedel niekomu inému. No ja taky no, to ako určite bych veril víc niekomu inému. No. Ale zase keby tomu Wilsonovi vydržalo zdravíčko, tak neviem, Saint-Maximin, Wilson, niekto ešte, tak snáď tam nejaké góliky dajú a zachránia sa. No. Ale zase nákupy neurobili zle za mňa, ako by nemôžem očakávať, že oni ne, Bruno je třeba skvělý nákup, Trippier taky, Target skvělý hostování. Vieš, ako to nie je, akože Dan Burn, vieme, nebola prvá možnosť, niko iného sa nedalo, potrebujú nejakého stopera, vzali jeho. Vieme, že vtedy Carlosa chceli trošku iné mená, ale je január, ťažko sa robia prestupy, nie je to ideálne, a možno keby boli na nejakom 13. mieste, tak tí hráči by tam možno aj chceli ísť viacej, ako bojovať o záchranu. Takže no, aj z toho hľadiska podľa mňa akože solidný január. Souhlasím, no. Ako Bruno Guimaraes za 40, ako celkom podľa mňa nám ukázali, že nielen, že majiteľ je bohatý, ale že je aj ochotný investovať. Přesně tak, a zároveň jako to je hráč, u kterého by se v létě prali kluby, takže zase teďka v lednu ho uchmátnout je za mě velmi pozitivní. Už len se zachránit. No jasně, to bude otázka. Ale uvidíme. Máme tam předposlední téma, to je Mbappé, jdeš ty. No vlastně v posledních dňoch německý Bild přišel s tým, že Mbappé podpísal z Realu Madrid už zmluvu, takže môže už. Nemci potvrdzujú, že útočník sa po skončení tejto sezóny presunie do Madridu formou voľného prestupu a v Madride dostane plat 50 miliónov. Nie je jasné, či ide o čistú alebo hrubú sumu, no Bild tvrdí, že Francúz sa stane najlepším zarábajúcim futbalistom sveta pred Leo Messi, ktorý v PSG zarába 40 miliónov eur ročne čistom. V Španielsku sa doteraz uvádzalo, že 23-ročný hráč zarobí okolo 25 miliónov eur v čistom, čo by bolo okolo 50 miliónov v hrubom. Denník dodáva, že klub a hráč to oficiálne neoznámili z dôvodu vzájomného zápasu v Lige majstrov, čo dáva samozrejme aj zmysel. Ale tá správa celkom dosť vybúchla na internete, takže je to možno aj fakt už reálne a dohodnuté. Ja verím tomu, že je to pravda. Jako za mě je jasný, že Mbappé prostě skončí v Reálu, jestli se to podepíše teď nebo potom, je prakticky úplně jedno. Za mě to tak prostě bude. Mně je to jedno pre PSG. Jak to myslíš? No tak vyšlo, keby on tu zmluvu nepodpisoval, tak oni by možno stále mali nádej. No to asi jo, no. Ale no, asi jo, ale prostě jako zřejmě jim to aj tak se to stane. Zřejmě jim to aj tak oznámil, že tu zmluvu podpísal, hej, že by o tom věděli, ale chápeš ma, keby bolo ticho, nič, tak možno by tam stále niečo. Jo, ale Mbappé proste skončí v Reálu, to je jasný, to je nám všem bylo ako jasný. Jasné, určite áno. Ale je hustý, že z nich chtějí udělat, nebo že z nich možná udělat nejlíp placenýho hráče, to jsem nečekal teda upřímně. Jako obecně, celý. A kto má byť akože pro teba na svete lepšie platený hráč? Ako era Messiho, Ronaldo, žiaľ Bohu, už končí, že aj tie platy im musia ísť dole?
Mm-hmm. Já neříkám, že si to nezaslouží, jenom že mě to překvapilo, že jsem to jako nečekal, víš, jakože... Ne, jsem tak nějak čekal, víš, že ta první smlouva nebude tak úplně nabitá v tom Reálu. Že čekal jsem, že bude mít raketu, ale ne, že z něho hned udělá nejlíp placenýho hráče. Víš, že čekal jsem, že třeba nevím, že třeba první rok zabije a že pak z něho udělají za ty výkony nejlíp placenýho hráče, víš? Tam by nám trebalo zjistit, že kolko vlastně dostal taký Ronaldo, který těž prestupoval, myslím, 23 do Reálu. Jo. Že kolko mal on plat. Samozřejmě nějaká inflácia, blbosti, hej. No jiná toto, doba úplně, jiná že doba. Určitě. Jako... No ale aj tak, víš, tady prestupoval za peniaze, které nemali obdobu. No to ne, no. Čiže tam by možno aj v porovnaní s ním bylo třeba porovnat, že aký mal plat Ronaldo, keď prestupoval. Určitě byl těž velký. A další důležitý faktor je, že jak Mbappé jde zadarmo, tak automaticky vždycky hráči, co chodí zadarmo, tak dostávají víc peněz. Nebo větší plat takhle. To je pravda. Protože ono to tak často je, že klub mi musí dávat na ten přestup, tak jim o to dej větší plat. No. Mm. To takhle jako fakt často je, děje se to. No. Mm. Takže uvidíme, jako, že pan Mbappé v Reálu je jako asi hotová věc, to jako čeká podle mě jenom formalitka prostě. No. Já si těž myslím a povedať to před zápasem v Ligě Maestro by bylo jakože dost od věci. Mm-hmm. Tak pro Real ne, ale pro Paříž, jo. Mbappé vždycky byl čestný, takže... Vzpomínám si, ako Bayern s Borussia oznámili pred Ligou majstrov finále GC-ho, no. To som väčšiu kreténovinu a nikdy nevidel. Tak pro Bayern v pohode, spíš pro Dortmund to bylo blbý, že jo. No jasné, ale také celkové to také, že zvláštne. Vieš, ty vole, vieš, ten GC, keby sa tam tešilo z toho Bayernu, tak to by bola hrozná prdel. No to jo, no. Eriksen podepsal smlouvu v Brentfordu. Christian Eriksen byl volným hráčem od smutné epizody na Euro 2020, kdy po zástavě srdce a následné operaci skončil v Interu Milán. Povedz to. Co? Ty to mě vzpomeníš, Kiera. Som sad. Jo. Som myslel tam, kde zástave srdca a následné operace, vieš, tam som to niekde čakal, že to upcháš. Kdy po zástave srdca a následné operace, jak to tam, aká malé? Zástave srdca, obetavím výkonu Kiera, napríklad. Jo, takhle, tak ešte jedno. Alebo okamžitej reakcii Kiera, ale niečo takéto. Yes. Kdy po zástave srdca a okamžité reakcii Kiera a následné operace, ve který o tolik nešlo, že už to zachránil Kier, skončil v Interu Milánu. Pravidla pro profesionální sportovce v Itálii totiž nedovolují hrát hráčům se strojkem na kontrolu srdečního tepu. No, dohoda mezi Eriksenem a Brentfordem je prozatím 6-měsíční a dánský reprezentant doufá, že během této doby dokáže přesvědčit trenéra Dánska o tom, že do reprezentace patří a místo na mistrovství světa v Kataru si zaslouží. Hele, na Eriksena v Premier League zpátky se těším. Jsem hrozně zvědavý. Já ho miloval v Tottenhamu, takže jako, asi Eriksena se ani prodel jako dělat nechci, z Kiera klidně, ale s Eriksena ne. Takže tak, těším se na něj zpátky a jsem mega zvědavý, jak mu to tam sedne. Já pevně verím, že Eriksen prežije brutálny pôrok v Brentforde. Následne tam kľudne môže podpísať kontrakt, potom s Dánskom urobí nejaký veľký výsledok na majstrovstvá sveta, dajme tomu štvrťfinále, a následne bude v prvej desiatke zlatej lopty za to, že sa vrátil a vyhraje to. Alebo to vyhraje. Yes. Hele, v ten moment už bych si dělal prdel i z něj, jako jo. V momentě, kdyby tam byl třeba v top 3, jakože v tom. Ale ne, hele, já si rádně myslím, že on tomu Brentfordu by fakt mohl pomoct, že oni jsou hrozně bezzubí. Oni to jsou taky bojovní kluci, ale chybí jim prostě hrozně kreativita, jakákoliv myšlenka. A to by tam Eriksen prostě dodat mohl. No. Takže uvidíme, jako bude to mít hrozně složitý, nevím, jak na tom bude fyzicky po té operaci, po všech těch věcech, takže bude to složitý, ale já se na něj třeba mega jako těším. A, jo, taky. A jsem hrozně zvědavej. Taky určitě ano. Prostě Eriksen, cesta za zlatou loptou 2022 může začať. Je to tak. A my končíme. Veď, klučiku. Chcel som také ešte niečo opýtať reálne, ale nebudem sa ťa pýtať. Tak poď. Robil som dneska video, že predikcia zlatá lopta 2022. Že kto ju vyhrá. Daj tip. A to sa môžeme aj vsadiť. Dlhodobá stávka. Ako ja som tam už nejaké meno povedal, tak môžem povedať prvý. Ja som typom Mbappého.
OK. To je hodně reálný, no. A já řeknu Lewandowského. I když si myslím, že se to nestane, no, ale... Tak no, keď si myslím... Ale víš co, já k tomu mám trošku důvěru, protože si právě říkám, že teďka byl okolo toho Lewandowského takovej hype a taková, jakože, co se stalo u Messiho, že jako kdyby to nevyhrál ani příští rok. Že Lewandowský si to už ani nezaslouží, ale dají mu to zosudci, to ne, to bylo hrozná tobaka. Yes. To je ono. Keby si to Lewandowský další rok vůbec nezasloužil a oni mu to dali. Jo. To by byla fakt prdel. A všetci bylo rozprávali, no ale on to mal vyhrať tie 2 roky a prostě a ty si povieš, a čo, že to mal vyhrať ďalšie 2 roky, teraz si to nezaslúžil. A ty, ty nemáš od Lewandowského, on si to zaslúži za tie 2 roky predtým. A ty si povieš, jo, zaslúži, vieš. A ten Mbappé s 55 gólmi a titulom majstra sveta, OK. No, uvidíme, no. A za mňa asi Leva teda. OK. Dobrý. Tak jo, díky, kdo jste to dokoukali až sem a vidíme se zase příště u dalšího podcastu. Podcast o Watfordě nejbližší. Čau tě.